Hello and welcome to Notice Dialogue of Notice Window, a dialogue to connect the people of Manipur and Notice. Ngasi ki khoi pudun lakse topic si ai koi hogiba no magi mamang hai batare ngahan si ai koi Noida sector 143 haidana ai koina mighty danger haidana ai koi episode amaka RK production na puthorokpa moigi investigative report amada yumpham oirakanda amasung freedom hairiba organization asina pukhalakpa ai koi press meet to yumpham oiraga hairiba program se koi sinjagibani masigi program se sinlaba matungda haiba tare chap manaba fraud amade sigi fraudulent activities mayam sigi ne affect over victim mayam amagi call adigi messenger the message amadi pau mayam amaka ai haibira haiba tare through emails na singba mayam sida ai de khangalakpa adigi ai even mayam no ubiriba video sigi makhada comment section sida ai isa se victim ne habasi in terms of hundreds da habata masik yam ai su victim ne ai paisa sumai mang ki habana chingba then ai isa gi nakna ba ai gi maru mapang phaw yam yorom ba sida ai gona call to ra da message thara kan taw ai gi su sumai yaw ki ko ki habana ching mayam am thokle habata aduna high ba masigi fraud se hojik phaw bade ai ke mana de thamabane du wai fraud haige haiba fraud ki activities na Manipur ki chamjaraba miyam kayam effect tore habasi madi yam chawbo achumbo wafum mum oi masina maram oirakanda masi makhata na expose to nabage feed fc economics dialogue lojabani hojik se mayam da thamjage ngasi gi program se continue to jadring mamang da hojik haki mamang da hojik haki mamang habasi just minute manga khaki mamang da aikoi da haiba che se khoi da yore masi masak khangdaba mi ani na thelapani masi Bihan haidana moigi logo amaka seasonary aduga kanana tharakpano habasu masida moigi maming ama phawsu pide aduga signature ama phawsu yaude adu masida haibasi to the editor newtv manipur haraga aikoi mamangda aikoi site gi Qnet haibase sumban jupande ngasi jupalloi adu panelist mayam nadi loi palakani adubo aidi particularly Qnet nate fraudulent activities punamak scammer punamak manipuri miyam chamjaraba miyam dagi Thamai raga oida padaba mayam haijan laga loot to riba looter puna mo expose to bagi feed to ne khoina ju lori base and we'll continue to do that sigi cheza amda khoina ki gero bolaite you can send us hundreds and thousands of such pages we will not back down ko ai khoida dum continue to gani miyam gi dam lep kani victim mayam sigi dam lep kani manipur miyam da makhata na loot to dana bagi dam ai khoida will stand for it you do whatever you want aduga sida thari iba chi se masa khang da mi ni ni pura thame email da tharak pasu natte aduga moi kana no so koi masa khangde aduna sugumba che se mi ani na thilakera mi manga na thilakera hundreds of such documents koi da tharaga koi ki helaga so will not back down will continue to expose you sigi sigalte natte bako it's not just Qnet any fraudulent activities any fraud activities any scam in the name of profit earning the Togoda Manipuri Miam ze Thamai raga loot to win a caliber me who make expose to no and if you have a story to tell how's it seen which you mena caliber no kara have a tarang so kuda kolamalai through one of my friends I could give what is Liza Haidana Lee Haidana not less than 10-20 coast away pirate train a city Nasigi episode today or we have the Yaw. And still, if you are confident enough to tell your story, no, it's a man story to league hetaraba. I could put what I'm a victim story things there. See, Lale, no, high is to me, I could product selling to Winnie, I could see the canal of the minimum like a quality and high remains there. If this is found to be true, no, it's hetaraba, you can tell your story. Haying Nangera, our notice dialogue is open for you. No, you're somebody to league hagadi, leave you alone. You're welcome here. And for today, ngasi ko na di koi victim di yam yame ako le poster pa but ako ne victim pula puthora ka na masida wangang gi tanza de koi pibingam da badina ako na maroi ba mayam de exemplary oi ba ya ba mi makhai du ko ngasi ko khachari ba se masida mapu ne ngasi yobi ga do ba se Maibam Maikel former MUSU president Manipur University student union ki president ni ko Maikel se mang yana na masi investigation to puthora pani mang na victim mayam ki association zigi secretary oina thopu bani aikoi Maibam Maikel na mak masa yobi gani aduga mahaki macha nupi Rojee haidana hoji aikoi ngasi de saruk yabi gaduba case Rojee Devi se mas victim amani victim amu obetena tana mana
confess tawjabasi mak masa yaungna haba tare masu paisa khombagi thabak se khara involve tawre adu mana paisa khomi mayam je hojik ma mayam gi singba khotpagi thabak se loisala kadore adu mak masa se suicide attempt tawbagi decision lowroba matungda magi parents na amuk kallakanda amuk puthora ga masi rescue tawkhibagi wari ni aduna makhoina kamai tawra paisa tali miyam da kamai thamai haibu mayam du si loina expose tawgani we are going to expose it today aduga mahake masanu pisi kanna bo hona bada lawkiba thodang ekoi Oza Mangijao ngasi election biren leibiri sungsushuna as a parent amon wafum khudimuk thamoi singna with honesty and sincerity ngasi loin phongdok pigani loinana haibi susiga mari leingana hokhiba 2023 da haba tare hokhiba mangi sahida haibi susi yana expose to ba haitare whistle blower ina Ihana Manipur ki thokiba Dhiraj haiba social media ki influencer se magi mathakta defamation suit to bidana yamna mamuda su yam humiliate to biba haiba tare madugumba issue amada yam chauna thengnarakpa ikoi Dhiraj haiba social influencer se masu ngasi yaur kana magi oiba story mayam the ligani masiga loinana Manipur ki saknai raba investigative journalist senior journalist aduga the founder Manipur ki executive video yamba ta chauba miam ekoi miam ki Paojel Chaoba ekoi ta chauba so ngasi ki sida sau ya vigani loinana last but not the least ekoi ki Manipur ki saknai raba advocate da Victor masu ekoi ngasi program se sau ya vigani and han bigoi na itanam nokchege Rojee a victim amoi na ekoi ki handa ki si fraud activities se ekoi na recognize to jobani mathangda senior journalist ta chauba amasung ekoi ki parents Mangijao punamak ozabusu ekoi punam bu hamamutara tam ukchari aduga ikai khum uchari ahambasi ekoi ngasi ki discussion si kitang nuaina ba haitare let's start from case Rojee de mo hose Rojee am I audible yes Rojee just tell us nang kamaina hariba trip sida nang changibano aduga nang how did you realize that si fraud ne have kamaina realize tawpon Hoi. Ahma maktada mayam po ikono na khuramjari. Aigi ming khangembam Rojee kawi. Aigi mama baba mama gi maming na khangembam Premila aduga baba gi maming na khangembam Mangijao. Mama ga baba ga anima government ki teacher ngaktani aduga aisu ai graduation Miranda house gi tawjari ai loina master ai Delhi University da gi loina loijaraga leijaraba matungda ai UPSC aspirant ama khakni UPSC ki experience aina Delhi da graduation ki sangri su ayamba idi UPSC ki damak ta sangi bani adu kamai to ke harakan sida ai graduation lore adi master lore ai gi han ba attempts se mayam se na khangbiri duni UPSC ma preparation to ba ha se guideline mayam ma changi aduna ai gi di guideline to pina ba laita bari na aina ihan han thengna ba se burden nika saina langmaidong dagi thongnawjam nika saina ama khak thengnai ma se matamdu da UPSC gi coaching center amada question setter oi haina ma se lerami adu mangon dagi aina exam gi oiba suggestion mayam lawi suggestion mayam se adu ki mate ai mangon da hangi ibung kamaina tawgani si kari pagani mangon dagi suggestion mayam se lawraba matung sida aise prelims exam se tharba matung sida corona gi matam su oibani na exam se dom yaitho ga mains ke exam se yaitho ga laiba matam su oi adu asigi matam sida aise kamain to ge har kan sida sum sahi su sum yam sila po oibani na mama ba hoida su paisa su hangba su sum ikai rakpa thabak su sum paisa dum lai tamine na tamag ma palam sida mama ba da ge dum kawga su laibani na yum da thola ga laiba matam sida khutta paisa am tu su thokte hai ga tawa matam sida trading baba hoiga tawraga trading gi amung haipet sum tawraga lairame aduga aina numise nikasa call tawe nikasa aina call tawri sigi agenda sidi kaino har kan sida id mangonda mains ki kamaina preparation tawgani kai question akoina tawba yai khope hangena tawba matam sida mana hairak base ibema id UPSC to a hare aina nga kai marong gi noi aina hazaraga business id study gi matang sida academic gi matang sida mangonda gi loina suggestion lorga lakpanina aina kaino ibung nang kamaina to ino UPSC gi coaching center ama nang question center su oiramini nang na samaksu prelims mayam clear tawraga lairaba nang kai gi damakta to ino haiba matam sida ai swine tawba yamna business yam chawba business opportunity ama laibadagi business ama tawre startup tawre hai aina kamai tawba business no adudi haiba matam sida mana e-commerce ne bema adu aina hange adudi akhoi su tawba yagadra na hangba matam sida mana aingonda haise
tꯧninge harga tawbasu yabadi natte adubu aina di hange si ai exam thana thana ai like tamna natraga ai thabak tawba yabadi oigadra mana ya anywhere nangna tawba ya adubu khwaidagi luri di sigi business se nangna tawninge hara kanda tawba phangadaba natte interview tawgadoini interview sisu nang round ani phamgadoini asida nang khalakta ba haiba musu lai international platform da tawgadoini haiba sida ai se am chawa business ama haiba haina khankhre bhaidi aduki matak aina confidence level se nikasi da aina confidence level se aduki mati ai 101% hena like re kai marang gino academic career da gi mangon da gi aina UPSC gi aspirant ama oina UPSC gi guidance oiraga mana lakpani na aduki mati aina mangon da confidence level ni na yam phaba mu oirangani haina khallaga aina adu itardi kaigumba lak matang saba lak taragadi aisu try tauge bung nang yagadra na hai mana ho ai matang saba lak kan sida hairake aisu hojik kay tawri aduna ai UPSC amta tawdreda ai sida dum mai onsilaga tawrani khotlani haire sumaini adudagi mana nong call tawre ibm as find nang business ke hangambado opportunity du la aduna nang tawna bai damakta nang ready da lairo nang Aadhaar ga PAN card ka thar on haire ai khudakta ai yam harana thai aduga man hai ibm nang hamba interview si ju nang se shortlist tholakpada yawgadra natraga yawroidra haibasu haibasingamde adu kari gumba yaw taragadi nangunda call ama lakani laiba call du nang fazana accept tawraga nang fazana interview du attend taw kholo haibase man angonda haire aise ngaire karam shortlist tholakpada aise bu yawribra yawdabra haibase adagi call se evening nungdang sida lae aduga aise wari je sanare business gi matang sida moina question khara hange nang hana nang kai gidamukta business tawningino nang hana kai tawrami adedi business haibase karino liability asset angonda di pura aina khalise Barani Kasna Taurabanina, super mana yamna academic field the careers of bright or mamma Taurabanina, Yamna Zawamadi, so then or when I saw it in the Kanda with the other Banikona Kalaka is a person a come when hung if a colleague of ma'am say, or they did Lawyer Kans, I'm going to call away. Ibung is minor interview la a interview la Abanina. I fazanadi khumgi adu khalakadra khalak oidra khangde mana hoi ibema yengasi lai khoramasi khalakpra khalaktabra habado hayeng inangi feedback to kaigum khalak taragadi aina wonda haira age khalaktragadi aisu upai laiti en haire mana adai din noala kansa aise wakhal se charang haire khalam doizara khalam oidoizara habase adu dagi ma ana call tawre engonda ibema nangarang dos main tawdana nang selection tawre khotle mi nang mathangi interview da mota ready layu nang interview do nang di yumda laibanina nang zoom da attend tawro hodi lockdown jo oibanina nang fasana formal dress nang maintain tawgadabni mi ta lang ba de nang surrounding da mi chang ba de nang zoom fasana install tawro kholo hare adudagi I say even I formal dress like the Baidamok I command to hair consider inang pagi magi school gi uniform gi free to I lit le ado idi mana test call to was the mana and on the yare kolena bana phasana attend to nang ka imta nang hek nang ginakan yet with the mi lang taragadi nang cancel sa khidoini hare the aina Mama baba adudi imung da lai mi man aina loi hai ai thonglon je le ai faina interview attend to godoini aduna kadam ta lahan lakanu kho kanu har interview je attend to kan sida last interview ahambagi interview sida phasana kena tore moina business ki kai mama haidi passive income active income adudi ma aina khangdaba knowledge mya ma hange adudi ahamba lobiramba miduna aingonda hare nang hoji phazana nang hoji hari se nangi next final round se sidani nang select tawba natraga tawdaba haina decide tawgadoi se aduna aina hoji hagiba mayam se nang phazana nainaro adu hoji thengnagadoriba sir se north east ki khwaidagi chawba sir ama khakni aduna nang si thengnaba habja nang khwaidagi laibok pharabadi nang khwai si phazana attend taw taragadi nang khanba nang laibok lepkadoini hare adini mathang ama sang ai pakhatleng ha gap lai basida ai su kamai to godoino ko godoino ai pakhatlaga ai phasana full concentration da ai attend tore wari sare adudagi sir mogi kon bagi lori buduna angonda nang hoje kai tore ene kitang trading gi su matang lori sabasida trading na kai no ko ama mana zo wari sara kan last paisa hare eba paisa se kaya hire kansa da 1.75 hairakpasida aise kitang di khoktak sai habidi matam sida lockdown so oibanina kitang financial conditions is stable oidaba mama ba hoju thabak tawtaraga su matam dudadi loina salary su kaisu fadana chang naina phangdaba matam oibanina kitang ina khoktak zaraga loir akan sida ina baba da hai baba moidu paisa haira ida
hairaga aise wadi haidre adoidi nongalaga mo tabra au tai tai nang do wari do yam detail oireba ko just make it precise kitang precise oina liro aduga kadai wai do no how did you came to realize that moina to riba mayam je fraud activities ne se karam kan nang na realize taw ki nang urak pada moina to ba aran ba mayam kamaina lei adu nang paisa kam invest tawroi habana ching do kitang adu khar precise oina review Hoi, adu haizarage ai 1.75 pire adugi matung sida moina training nina tawre training nina tawo matam sida moina harise ai family member mari khak noina thamhau taragadi si se nangi khwaidagi khudong sabo oigadoini mi nang thamda lupa lakh ama ni lakadoini maximum nang average oina 70 80 lakadoini aduna nangi family member du su nang dukan plot ama leibabudi dukan plot mari leibana nangonda paisa income hena lakpado adumaina chap manana lakadoini nangna pura khandana ma nangna kalhoba property ma kalhoba ga manai hare adoidi babaga umendraga wari sanare zoom meeting sida pung ka anama wari sanarba matung sida baba se ma fasana mana aduni adani adu network marketing ni habi sum pan le moina adum baba da moina oida bangange chinthi adudi sila ka doini adu da 11.5 lakh se karigumba puthu aga imungi oiba mi mari hafau taragadi mi hapa haide adu moina imungi oiba kaino se kalhoba taragadi si khwaidagi nungaiba adaidi khwaidagi profit laiba amo oigadoini thuna mayamna mina si chembado nangi di property do nang loina lai horabani na nangonda hena income do diversify tawr ani hare adaidi babaga mamaga sina tawraga sumain tawdana farabani na moina so harabani na nikasi ju aduki mati ju thazarabani mana harabani na afabani so ina oiramgani e-commerce so harabani na manipur sida kasu kuidri adaidi mingona sum hangnabada su mina so anau oibani na dum kana ni e-commerce de hana dagi dum kana raga laibani khopani Rojee nang worry do just try to present the facts ma'am do adu ma'am do present over nang don't try to justify that nang na victim amane na justify to no ba dum hotna leideba aina thajuri se adugini na adui worry do la no ba nang gi facts ma'am do paisa ka piroi adagi then moina to base la le nang na kamai khang puno adu da kitang particular oi biro ko maram ding asi panelist nipan muk lei ba natra moi loi ngang doi ni adu nang na puthori ba mayam ji mayam ge expose to doi ni nang na adumai na nang na sa da yam na kari oi ro no ba yam na conscious oi ba state amada lei ro no adu nang na sa na nang ai land de ba justification pina bo no no ba ko adu nang na to ro ba nang you come out from that natra moi ge aran ba soi ba mayam de thogle na expose to ni no honori ni adu taraga di nang adu wari do mayam nang na happy adu mayam da hapa no ba ko particular kitang oi biro yes hoi ai pocket tagi baba hoiga toraga puthoki ba se puna 13.5 lakhs 13.5 lakhs ni aduga aina moise tawrise fraud ne sum haidi moin tawrise manungda oida pada mayam tawe khangapse kamaina no har ka sida aise training mayam moina thai training mayam sum tam sum thar pasida moina registration kamaina tawi purchase tawbana kamaina tawi haibase ai tap na khangba hore haidi moina 1.8 logera 2 logera adu akogi receipt la ka doidi only 1.6 oigera 1.7 oigera adu khatani la ka doise aremba paisa gaise aina sum khalle receipt la aiba paisa se ta da bida moina mayam dagi natraga khoi dagi lori paisa se kaigino haibase ai sum moida sum khan ba hore aduga last di sum moina hairiba moina di market value ne haibase sidagi henna moina lauraga mayam dagi lauraga receipt tu da tabaduna tido khraga hembaduna moigi oiraga lerame adagi adugi sumata commodity se kai no ba you live product natraga na commodity se kai no ba you live lairiba se kai no yes product se moina piri se dinner set laye adudagi ghari ayamba adagi water purifier adudagi gym equipments kumba aduga moina international purchase ne so highest na travel package ne high travel package na amo one domestic high dinner se ka oibasina domestic room da singhalle aduga travel package na moina international da singhalle aduga moina akoina piriba paisa se moina di akoi product kini haibase kadonung da haideba kadonung da so haide hold on I have a question ko I know the hangning a question se ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯖꯁ ꯂꯨꯄꯥ 500 ꯄꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯆꯥꯔꯖꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯁꯤꯅꯦꯀꯣ 500 ꯄꯤꯕ ꯆꯥꯔꯖꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯔꯒꯦꯟ ꯇꯧꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯇꯤ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯏꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜꯂꯤ ꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯤ ꯅꯤꯗ ꯇꯨ ꯕꯤ ꯚꯦꯔꯤ ꯏꯖꯨꯀꯦꯇꯦꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯔꯨꯕ ꯈꯣꯠꯂꯨꯕ ꯌꯥꯝ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯐꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯇꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ
but for you I Delhi da I should like pani Delhi ki masat ke president oirami ko ado I na khange ba Miranda House NIRF ranking da Delhi University ki college puna maki rank 1 ne ba hujik se Delhi University ki level ranking sida college puna maki ranking da Miranda House is ranked number 1 aduga nangna prepare tongna ba khonari ba nangi exam sina all India exam mani India ki oina khwaidagi mayam na pamna ba adu India ki top level exam number 1 ne ba UPSC exam se ko na UPSC ki civil service nangna prepare tori ne haitara gadi India ki one of the best colleges amagi product UPSC ki aspirant aduga India ki top level administrative officer oirakani haidana mangmangi ba nangumba amana 13.5 lakh se pidringai da nang sigi fourth activity ne habase nang kamai khangudrino si sigi mata sung khang khang mangang de kai gino haiba matam sida moina khoida lawriba meeting adoidi ai perspective te hairadi Barani casto, I know Kimatia Hazagi, among the overconfidence or Benasumaram or the name on the Heidi, even Aina must have UPSC experience or a coaching center, the questions you set or Miba Mahakna, Haibawa, Adadi, Baba Haga meeting Toga Haibawa, Adumayam, the Loina, Aduki Mayam Singuna, Hazaki Beneba, Moise, Adukimati. I can believe you, I can trust you, but can you believe yourself? Nang nasana yaning brava just kanagumba somebody with reputation ne hero somebody with qualification ne hero kanagumba anything says senseless oiba baseless oiba wafum mayam hire kan just for the name sake me dugi behalf to nang loi thaje have nang nasana accept to brava oidra nang wanda hoi ai matam duda ai 13.5 lakhs ko 13.5 lakhs nang yam easily piram do man de ko yam wana piram gani I ozada sulake and before that nang na 13.5 lakhs pina bo hotna bada nang yam ti waram ganen khaleba ado sigi paisa je pina bo hotna bakanda nang na adugi question mayam je amta lakhi da bra nang na kok la e mayam la e adum baba da so hangbiyo baba ga kaya meeting tawki maga kaya wari sana ki baba na question mayam raise tawki even baba na so nikas to aduki matik su trust tawi kaya ma moi da raise tawro matung da meeting mayam tawro matung sida even baba su thajaraga adumaina tawki bani something okay nang na nikas kumba UPSC ki question set to we have a go ekoi moi gi coaching center amada adugumba mi ma tawra madai nang na thajari ne ba nang gumba Miranda House tamba mi ma tawra ga di mi kya na mu thajani sigi cycle of sigi trust sidane ba ekoi Manipur pulap lupi se sine ba ekoi understand to mi na ga da and final question se ai mathang amuk nang gi ngon da round lakke and laktuni mamang da moi ne to ba aran ba sing si kai kai no and how did you come out Moina tawba aram base kaino haraka sida registration tawrani haina di mingon dagi paisa loksilaga tawdabida moina paisa sina thokpa adudagi aina sise thizilaba matung sida aina sige nga se registration tawdrise kai marong gino haba matamda moina di tawre haba adubu aina di khangaba kai marong gi tawdrino haba se portal sida angang dugi ming yawda taragadi angang do registration tawdrabani adagi activate tawda taragadi moina paisa do na process tawda taragadi kadonungda angang dugi portal du da color ama lay orange la kaino have ka kore adugi color du di adu do orak taragadi activate tawre have se khanga doine paisa pi khre have se adu moina tawda base aina adum haye moida adu moina ngoda adu nangi na thongna te nang yengsiludu adum noi Nelson na adum tawzazani noi kemta yengsilunu kolunu haina hai aduga aisna kamai tawrake har ka siguma mayam si conflict mayam se lakpadagi aina migi paisa se moina registration tawdriba thabak tokjarage even enroll bo tawdriba mi amagi paisa se moida di pisingraga moina handu o yadabagi mayam ama case mayam lairi aduguma mayam sigi matang sida aina sum wari sum saba khotpa tawbadagi aise baba da wari saraga baba sina business is join to sasinaraga Noida sida laaga baba masamuk yauraga mogi POA ground da POA ground da baba su pulap chatlaga akoi mayam se bana SCD smain tawdana khotana tawbe aroi haraga mogi akoi ji nungdang ama ahing ama baba na tawraga pulap thoklakibani adu nangi suicide attempt to ge have a decision am low have in a comment to worry no sin hoi suicide attempt to bosina kamai tawge harakan sida aise thola aba matung sida moin engoda threat mayam tawe mayam ta nei even message tharaga room gi mapanda leire tholo wari indu sanasi
haiba haide khodi room di shift torabani na hana le mafam du da moina la aga aduma me amamagi threaten torakpa adudagi angang sing da haidi le horiba angang sing team mayam sing du da aina swine tore khotle khoi to ani no su tok na ba to khotlu haiba matam sida angang sing sida moina moidi paisa hura laga chengrabani adaidi akhoina moidi keno torabani khotlabani me amma haizil angang sing sida khoi da block to ba adaidi moina khoi je kadai da lai haibagi thijinba khotpa me am sing sina aise askai daurudono suk yamna waraba mama baba gi paisa su me am su aina zo mang halaba aise hingbagi su kana dre haina khalakpa matam dune aina suicide tawge tawris okay Rosie nang suicide tawuda baje I appreciate tawi nangi courage to and again madugda contribute to factors mayam including family ki effort oine appreciate tawjage aduga atopa kanam phusu asumba wakhan khanda biganu aduga ikoi thona lebiyo Rosie na thokpiri ba sumaina Rosie how long nang kam sangno no ikoi ki moiga pullaga leiramnise I say nearly I that as in joined up with 2021 ki September ta upa do kaina gap me am lar actively oina mogi meeting kai ka attend tor 2022 ki March tagi March April aduga 23 ki loirakpa swai dai tholakpa nang adu phawda nang how much you earn kam paisa kam tal hawi adagi nang adu da benefit kai leiki paisa je aigi oina sungtan tan de haga manai lupa lakh 11.5 lakh se akoina mamaga babaga bobo adu mayam se akoina enroll tor matung sida sukna ta ki sigi matam sida 1.5 lakhs khatang lakhi punna sidagi hena amata lakhi de adu de hen balak te bako aduga nangi through de have tare atopa mi kana di sida ekoi gi paisa invest toki hoi aigi through dagi khara aigi khangna chana ba near and there was khara di tauki adu tauba hairise moisu adum noida da su la ami moisu aduga moiga wari sanadana khotnadana tawi adu moisu adum gyan taraga adumaina sign tawi khotli habu tawi adu aina tholko matam da su moida wari sai ai sumaina thole khole adu noigi paisa nu sa sindo sumaina no su tawrubanina adum kayo tawsi khosi habu adu di haina ki adu tangda nangna paisa moigi nangi through dagi invest toki paisa makai se nangna mok sing na bo hona bra hujik singnaba adudi hotna aina matamdu da haige se ai smaina moina target ama smaina moin haise sapphire ka taragadi nang tham da sila ka doina aina hai kaigumba aisu haidi mama ba gi pesa se me am tanghalu bani na aina khali ai isamak tagi oina aina mi am ta da ho yauru law taw law habi no mutadi haige de do mina sum hangakpada wari se me am de like re manung da kamain haga doina khangre moina kayam muk yam na koi da hypnotize tawi haise Rosie I final question nang da lake final question se nangi case sida ni ko nangi in your particular case nang na sa si victim amani haidana nang thogle ine but nang je moi myam go pulla kanda nang na sa gi oiba 13.5 lakhs invest tawre adugi matung da nang na atopa nangi near and dear ones kharju amo invest tawhulu re ko moi su victim amo helu re ado nangumba mi amana aina nangoda question to nimbe area myam lay especially nangi academic credentials hati no wangi nang prepare to exam India one of the top exam ama khakni adugumba student amana sigi thabak sida yoram basima yam chawna mayam na question to ni maram de nang yawe habagi nang thajaba na maram ka mi myam yawna bu maram moy aduga nangi through dagi mi kharasu yawe harabani na nangumba misak amana not rather than culprit as a victim amone thorak agade adugi moral question to nang kamai yenge for few victims paisa invest nangi through the invest tokiba mi khara natraga nang bu uraga invest tokiba mi khara gi damakta di don't you think that are you a culprit okay ai mathang si ai ta chawba da laksage ta chawba hojik si ai khoina masigi fraud activities mayam se expose tong no honar pagi initiative sigi makha tarakpada ngasi se ani suba episode se tawje ai dane koi farming ai dane koi program forum dai si si pirak pasi ta chawba hojik tawnari ba mayam si koi ki ta chawba na su choi uramani masigi association phau semgre mi mayam masida effect tawdana yengo paisa nusa leitaba mayum hingon thamba yawre ko mayum hingon je bandan thamaga paisa pibe yawnari to mi tum tak pa ya ba film dane ba lut tawre je kamai yeng ta chaw masi koi film si koi gi
ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯅꯦꯆꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯀ꯭ꯔꯦꯗꯤꯕꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯔꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯤꯖꯤꯒꯅꯦꯁꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯤꯍꯥꯟꯒꯤ ꯆꯤꯌꯔꯃꯦꯟꯅ ꯊꯥꯔꯛꯏꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯂꯧꯈꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯆꯦꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯏꯟꯇꯤꯃꯤꯗꯦꯁꯟ ꯅꯣꯏꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯤꯍꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯔ ꯐꯥꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯤꯔꯥꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯤ ꯑꯥꯔ ꯒꯣꯌꯤꯡ ꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯄꯤꯗ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯇꯦꯅꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ 2007-8 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ 7-8-9-7 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯕꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗ ꯃꯤ 25 ꯈꯣꯝꯃ ꯃꯇꯨꯡꯁꯤꯗ TBI ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ 25 ꯁꯨꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯣꯞ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯧꯔꯀꯥꯟꯗꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯏꯜ ꯐꯥꯌꯔꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯄꯤꯁꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯈꯪꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯏꯠ ꯀꯦꯝ ꯇꯨ ꯃꯥꯏ ꯅꯣꯂꯦꯖ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣꯅ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯒꯠꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯄꯣꯟꯖꯤ ꯁ꯭ꯀꯤꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯤꯒꯠꯂꯦ ꯐꯥꯔꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯊꯤꯒꯠꯂ ꯃꯇꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯂꯧꯔꯦ ꯂꯨꯄꯥ 5,000 10,000 ꯂꯧꯔꯦ 10 ꯂꯧꯔ ꯃꯇꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯃꯊꯪ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯁꯇꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯦꯔꯥꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯦꯔꯥꯃꯤꯠꯀꯤ ꯕꯦꯁꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥꯏ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯟꯈꯠꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯇꯣꯞꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯅꯦꯕ ꯁ꯭ꯀꯦꯝ ꯃꯥꯁꯇꯔꯁꯦ ꯁ꯭ꯀꯦꯝ ꯃꯥꯁꯇꯔꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁꯦ ꯃꯊꯪ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔ ꯆꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄꯦꯔꯥꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯜꯇꯤꯃꯦꯠꯂꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯃꯊꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯄꯤꯈꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯄꯦꯔꯥꯃꯤꯠꯁꯦ ꯀꯥꯏꯑꯦꯕ ꯏꯠ ꯀ꯭ꯔꯥꯁꯦꯁ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯦꯔꯥꯃꯤꯠ ꯀ꯭ꯔꯥꯁ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ TBI ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯏꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯤꯐꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯗꯤꯇꯔꯐꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯠ ꯇꯧꯕꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯪꯉꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯄꯨꯂꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏ ꯄꯣꯄꯨꯂꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯃꯤꯠ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯡꯍꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯈꯕꯔ ꯑꯃꯈꯛꯇꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯄꯨꯂꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯕꯔ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩ ꯏꯅꯥꯎ ꯖꯣꯟꯁꯟ ꯀꯧꯕꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯞꯄ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ TBIꯁꯤ ꯀꯗꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯏꯔꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯀꯩ ꯑꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯍꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯔ ꯂꯩꯔ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ TBIꯁꯦ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯚꯤꯖꯥ ꯔꯦꯞ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯣꯔꯦꯛꯁ ꯀꯩꯅꯣ GMT ꯑꯗꯒꯤ MD FI ꯌꯨꯅꯤꯄꯦ ꯀꯣ GD Pay ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯑꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ MO ꯃꯣꯗꯁ ꯑꯣꯄꯔꯥꯟꯇꯤꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯛꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯇ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤ ꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯔꯤꯋꯥꯔꯗ ꯐꯪꯅꯤ ꯘꯔꯤ ꯐꯪꯅꯤ ꯀꯥꯔ ꯐꯪꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯇꯤꯅꯝ ꯀꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯁ꯭ꯀꯤꯝꯁꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯎꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯆꯦꯁꯤ ꯕꯤꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯌꯣꯜꯂꯤꯁꯦ ꯕꯠ ꯐ꯭ꯔꯟꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯟꯠ ꯑꯃ ꯎꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯣꯜꯂꯦ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯁꯤ ꯄꯩꯁా ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯅꯤ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯋꯥꯔꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯤ 10 ꯈꯣꯝꯕ ꯉꯝ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯏꯟꯇꯥꯏꯁ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯏ ꯊꯥꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯄꯩꯁా ꯈꯣꯝꯍꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯟꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯤꯖꯥ ꯔꯦꯞ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯜꯂꯝꯃꯤꯗꯣ ꯚꯤꯖꯥ ꯔꯦꯞꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯀ꯭ꯔꯣꯔꯁꯦ ꯃꯣꯔ ꯗꯦꯟ 400-500 crores ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯁꯤꯗ ꯚꯤꯖꯥ ꯔꯦꯞꯁꯦ ꯀꯥꯏꯅꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯇ ꯂꯩ ꯑꯗ ꯚꯤꯖꯥ ꯔꯦꯞꯅ ꯄꯩꯁా ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯄꯣꯟꯖꯤ ꯁ꯭ꯀꯤꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯊ꯭ꯔꯦꯠ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯕꯔꯁꯤꯗ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯈꯕꯔ ꯄꯥ ꯂꯧꯅꯦꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦ ꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯁꯤ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯅꯦ ꯁꯥꯔ ꯁꯤꯅꯦ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ
ꯀꯩꯅꯣꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯀꯦꯝꯅꯦ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯄꯣꯟꯖꯤ ꯁ꯭ꯀꯤꯝ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯗꯔꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯔꯀꯦꯇꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯃꯥꯔꯀꯦꯇꯤꯡꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯀꯔꯣꯔ ꯀꯔꯣꯔ ꯂꯣꯏꯃꯜꯂ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯏ ꯀꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯊꯤꯡ ꯃꯤꯔꯥꯖꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯒꯗꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯣꯏ ꯚꯤꯛꯇꯤꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯐꯣꯔ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯃꯤꯔꯥꯖꯀ ꯑꯩꯒ ꯇꯧꯔꯦꯅ ꯈꯜꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯔꯥꯖꯇ ꯈꯣꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯔꯥꯖꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯌꯦꯡꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯔꯨꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯀꯥꯏꯔꯅꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯦꯁ ꯀꯠ ꯑꯋꯥꯔ ꯂꯣꯁꯦꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯈꯔ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯎꯄꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯟꯅꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯀꯦꯝꯁꯇ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯣꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯁꯦ 420 ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯟ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁ ꯑꯗꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯁꯇ ꯇꯧꯋꯦ ꯅꯤꯌꯔ ꯑꯦꯟ ꯗꯤꯌꯔ ꯋꯥꯟꯁꯇ ꯇꯁꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯅꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐ꯭ꯔꯣꯗꯨꯂꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁ꯭ꯀꯦꯝ ꯑꯃ ꯁ꯭ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯀꯥꯏꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯣꯝꯒꯠꯂꯝꯃꯦ ꯈꯣꯠꯂꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯤꯔꯥꯃꯤꯠ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯟꯖꯤ ꯁ꯭ꯀꯤꯝꯒꯤ ꯊ꯭ꯔꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯩ ꯂꯨꯠ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦꯁꯦ ꯈꯕꯔꯗ ꯇꯤꯚꯤꯗ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯗ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯆꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯦꯝ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁ ꯑꯃꯗ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯁ ꯑꯣꯐ ꯐ꯭ꯂꯣꯔꯤꯁ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯟꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ माइक्रो फाइनान्स इन टर्म्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ क्रोर मणिपुर लूट तौबसे सेम प्रोसेस याम तोइन थोएबा ताचौबा कमाइनो सी मणिपुर तौबा यारिसे सिदि हंगिंगिसि नंबर 1 अखोगी रेगुलेटरी ओइबा सिस्टम हम लेतो मसी को याम फजो क्वेश्चन ने मतम जोदी येंबियोबा अखोई पाउचे सिंगदा हापप कांसे फ्रंट पेज दा बेरला एम्पोरियम लुपा लाख अनिदगी मथक थंबियु बेरला फाइनांस को अदगी बेरला टैक्सी अदगी बेरला फैक्टर कनो अखोगी थाव को बेरला गी अदु बेरला गी लॉन्ड्री काइना अखोगी फज फजब पाउचे गी ममांग से जैकेट कवर तोकने खबर दा हापे अदु होर्डिंग मैम से होर्डिंग तोनी अदना सी इज एथिकल ओइबा एडवर्टाइजमेंट नते यस खबर सिंग जु प्रॉब्लम सोइबा खर ले हाइबत आतदि मसी मी जे मोइना हाइनिंग जे अखोय खबर दा हाइ हाप्रो कान अखोय दम ओनला कदा हाइ क्वेश्चन हम लेदोनि मसी अदना मसी की मियाम खबर दा हापा अबनी अदगी स्मा अखोय की सलाई की कनो गसु स्माइना लेप्तना कोतना याम तौगिना लमजिंग बगी एरोप्लेन सर्विस तौदोनि काना वरी म्याम अदना म्याम जे तसेंगना लोइनमक चंगल रुबने मरमदी अखोई एडवर्टाइजिंग सिदसु बेरा अमा ले अखोई फोर्स एडवर्टाइजिंग हाइदो तारेको अन एथिकल एडवर्टाइजमेंट नते मखोई जे खबर दा हापा अबनी मीना हारि जे चुम्मा बनी सिनी अदु तागरी अखोई जु इन्वेस्टर से हाना मणिपुर की मियाम दा तसेंग हाय कांदा फाइनेंशियल अखोई की नॉलेज याम का हाना लेब बा अखोई खुनाई मक्ति नते अखोई जे करी नो 3% नाइ बजे पीए न खनबा खुनाई ने 3% है 36% ने चाहिए नत्रो अदु तागदे मोइने पीनी हाइबा रेवेन्यू तुना 5% 10% अदु करम थबक तोरगनो माना चामदा चाम यांखै तोंदोसे करम करम दिस इज याम चमना मसी ताजौबना हंगे वंगजे सिनेबा अखोगी मयामदा हंगबा याबा चौबो वंगजे नदे करम कारबार पृथ्वीदा लेगदेगेबा आइदि 150 अखोगी गवर्नमेंट की सेंदोंगसे ताजौबा आइना आई एस पर माय रीडिंग्स अखोई LIC ने पीरिबा इंटरेस्ट ने खै चाव है अखोई गवर्नमेंट की ओइना पीरिबा माना पीबसु खै ngam है प्रॉफिट अर्निंग सिदा अद कमाइन LIC ना नत्रगन SBI ना नत्रगन इवन प्राइवेट बैंकिंग अतै इथे हारो लेरिबा सिगी बैंक मयाम सिना पीबा ngam इंटरेस्ट सि कमाइन अखोई मणिपुर ऑपरेट तोबा माइक्रो फाइनेंसिंग सिना पीबा ngam दोइनोबा सिदा रेस्पोंसिबिलिटी सिंग सै तौरिबा मिदु नतबा पीरिबा इगोंदसु अरेमबा याम पामबो ओइजबा याम पामबगी क्वेश्चन अमदे दुम यावदबा नते आई मथंग से धीराज लाक्सगे अखोई धीराज से कइनोनी मार्क्सी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर मनी अदुगा मरुइना मार्की selection नत्रगना choice of news content जे दुम लाइवाकी issue अमसुंग interest नि फम ओइबना आयाम ओइ अदुगा महक मसासी हाइव issue सिंग सीना मणिपुर जे पुंचाई चाइबा यामना अचौबा issue मोइना expose तौबगी तांका अमदा लाकपनी मदु अमता लाक्तरी ममांग इहान हान whistle blower है बताई महारिबा fraud सी मसी fraud नि हाइदना लाउबा मिसक्सी महक नोइ मतमदुददी हारिबा
masiki fraud toriba mayamsi scammer mayamsi yamna mapangan kanba aduga haiba business su mogi pick pair amada leibinina masi mapangan yam songiba misa amani aduga mahaki mathakda defamation suit tobidana mahasi court ga case ka ba khotpa tawkiba dumba ikoi misa amakni ai Dhiraj ka wari sanabagi tan jadolojige Dhiraj how did it happen? Kamai tokibano, nang kamai na si matang the kangakpono, nang nasasu interview chalubagi wari what I have to die. Kamai to one man that share to be. I worry say, kamai to have them agi, quite the closest friend, agi, dinner panico. Among them dinner for manapa, aduga agi like agi man really. One hundred pro sorry, adugo, like agi man with it has a git adugo. Agi closest in a can give a man of Marxi, mana have got a winangi opportunity, golden opportunity, like the Yao the Viadre and one had any kind of opportunity, business opportunity, golden opportunity, and Yao. Yao can then life just changing or doing a higher. I'm going to fall from his speed. Matam Zita Ayozik, Quiggy Han scheme, Gimatang saying on the kitten knowledge delay, Skyway, CRU, and Dorma, cryptocurrency, Gimatang, the Katogi, Kalebo. Sisa Iman of them, think the Masim, which has said Satopa Yaya and Torga, Suya the Bum labor. Madu the gay scheme, you matang the Kitang knowledge, YouTube take a decay, but the gay knowledge the lady. Aduga, Moinaco was a classic classic the Korea, classic the Koraganda, binding is slot and pig and is slot, Sipira, I in and one and do say, quite the gay, Yamna, Toxin Zava, Adugumaba. I'm lucky with the end Torga, as mine Pusan give. Interviews the Kahang basic mind together, Nang business to give Matang knowledge, they broke up Prahana. Adu the interview at Topana hung with them Kangira money. Ado high Matang business knowledge library pull up I give psychology and when analyze the way Ahamada. Heidi Nang the Kalamba family they belong to which Mohana prior knowledge ceremony in handle knowledge. Masakanano, my Masim now Gasui, Adugama, who is Tada Pashakala, is a book. Ado Matam Sida is a stock market tower, stock market investor, as you said, the investor was it when the Kalisi by Sasing on the Pashagi jackpot and Ubudo, at the mind to give Iman of Moisinado, a shame of the media, Hyduk Serico, at the mind Ugi Banina, Iman Vision Ugi, when they prosper in at the Satpam Matam Sida, Moin Harikose, direct selling a Palati, business development project, money in Haragan Palaga, at the Taugi, no Kai product, you do no Kai product, you know, some hundred and hang product service sama yon bam dithoe ba ado kai product yon no kai kano tau do no value pi do no na hang ba tam se kumbangam de yaw ga khangni he ba ado moi se interview round se ahan ba round ma phamme ado da flaunt away my luxury lifestyle se gari ga siri mi ado flaunt away ko ado ga ipad ado ga sagi khoi gi macbook se uttana kotana khoi da luxury lifestyle se moi se khwai gi paisa pai mi ni ga uhan ba do ado mai no uhalle hoida ai sangure ado ga second of mana sagi nu pi se magi round se lore mutung da atopa magi Saramako, Saram Sidam, Amug refer to Weber. Unagi Fung Pontinang, she won a halagin, Utsangabum. A son consider, I demand a top on it has only no Sangure, Sangura consider, Masaki, let me bomb Madan Manipuri, Medinete, and a man I have Pomatam that I want that last night hung has another hung a Kai product, you know, Kai product, you know, hung a hung your products, Yola me products, Yola me products. Kai product you know some hang last time irritated or yes. Ado irritated or padagidi hang on that man last kind of the problem with you people is that you are middle class and middle class you don't have broad mindset and I'm going to tadur keep so hangyam hang was that other money you know products I was I am that she said Heidi Garine Garine at the side of the Garism Yam of the Singh Taruk chase my father can be camera. She's something again. Sigi Garisa has a video about 120,000 people Garine. She's a luxury what's the high near them, Tongan Bida, the Pungmani. Adugi style the never went away. Aduga Siga, dinner set Karai, Comosiam Hazan, Aduga Magi Garita, some the left side to them. I could get left side to Carpe Viro. Sigi see never products. Kamina no see products of Hangisina. Products say one of the kind of victim of the Galo victim of the Lopan. Dhiraj interview the selection to opera. Interview. Ado interviews the kind of middle, I give it the collective. Live TV never. Yam Louis Haiba in Makagi interview near the Yam Tang Unaba interviewer do Yam Tang Unapa with the touch of interview in the Pamdros Yarene. Ah, Mamma Pulato Yareva. At the MBU Taragade. Aduga Yam Tila Luba, a quick interview, see that me select away, but the Dhiraj selector or Kidre, or Wanga Mubagi, Aduga Sigi Gari Havatare, Rubber Bell Oiko, Magize. Ado Sigi Gari, Yamana Gimagi, Shemi covering Aduga. City Ampazare.
adubo ai chawrakna lupa chani chahum da pige do gari dune lupa la amaga single receive yawi ado gari se men game lakani ko set on ni lakpani ado lakpasida kamai to kita samane same quality ni pulapna 1.19 lakh ni offer ni gift ni ga ha kani bo tawdu tharai bisidi company mana ne adu lakpi gari ma sire ba gi nungai ba ma di phawdori ba hoi phawdori ba si sire ga di okay yamna nungai ba asi kata ne phangau se hojiki keno sida sangu Qnet sida sangu mata si gari sidang ne phangau gari sidang ne phangau se atai na mayam gi paisa tonjan ba koi isada konti jaba aduga ai na topa paisa lau ga na adu dekha ga lau ba hoi deira adu moi ai invest on living sindu gi share ai na phangada ba adu inner circle da lebi phangam ba ai badu ayamba victim di moi de kasu phangde masagi paisa ma aduga expose to ki wari sina kamai to expose to se victim khara ne approach to reb approach to se matam sida 2023 gi august 5 sida to re matam sida 2022 da moina interview gi matang ne kaugre ada ai se tijal laga dikha de thamme 23 sida victim khara ne approach to re social media da gi channel sida mayam na kitang thagat pi ko le ba ki oi bini na harak pa sida 2023 gi first gi week of august sida I thagat ba howe ba ihana na moi gi kingpin oi ba nupa se ko ming pan musu mai ga da na ke squad women rain ko mai se मासी मतंग दाइना वीडियो में सेम थागत बनेबा वीडियो सेम वीडियो से सिगी मतंग सिदा माना इंगोने डिफेमेशन सु तौर केबनेबा अदुगा आई टोटल लाइना 5 वीडियो मतलब नु सेम गी वीडियो से अतै दि माना प्रॉब्लम नैते हाइबगी पोड अमदि लेरे कोर्ट आइना हियरिंग तौगी मतुंदा मागी ओनली प्रॉब्लम से मागी डिफेमेशन माई कैरेक्टर दो असैसिनेट तौई हाइबगी पोड से मा इंगोना थारखिबनिना अदमाइना इंगोना हाइरखिबनि अदुगा आई कोर्ट का बसे अंतंग हाइजरके को सिगी खोगी डिफेमेशन से लुपल लाख यागी लाख 50 लाख की होइदने मोइना इंगोन थारे 50 लाख की डिफेमेशन से दिरास ता थारकपने अच्छा विशल ब्लोअर ओरबगी अदुदा दिरास ता 50 लाख से लेबा 50 लाख के आई उद्री सेंगने जता उद्री बको अद 50 लाख की डिफेमेशन से थारकान ता दिरास कई की बरा कमाइन तोई आई तोगे आई मसे आई तोरी सोइरे एगाना खल्लुबरा कमाइन तोई वखन सोंदबरा कमाइन तो मतम दुदा वखन दि सोंदर की कई गिनो हाइबा मतम दा गी मनिंग द विक्टिम खर लेगी को विक्टिम मोय कुंतरुक मुक्सुई अदुगा खोई ब्रदर खर सु लेई ब्रदर माइकेल होन योबिरानी मोय म्याम सु लेइरगा खोगी गाइडेंस खर दुम पीगी बको अन अदुगा अदुगा खोगी ओजासु दुम खोगी कनो ओजा पाउजल जाउबसु मानसु दुम मतिंग पांगी हाइतार को मतम दुदा खोगी जुम मीटिंग गा तौदन कमाइ तौन हियरिंग तौथोगा खोलगा माइगे तौगी मतम सिदा अदुना इंगोदसु स्ट्रेंग अम पीगी मतम सिदा अदुगा मोइना दि खलमगनिबा हाइदि वीडियो अम कहनग्रब मतुंग हाइदि कोर्ट की मतुंग इना नंग स्माइ वीडियो थागबसि यादे मिगी सेंटिमेंट्स वे हारा वीडियो से कहनग्रब मतुंग सिदा आइना वीडियो अतोप मंगा दि दुम लैदि हौजि दुम लैदि दुम यूट्यूब पे थिरुम फंगनिबको अदुगे मतुंग सिदा मोइना आइ मोइना खलमगनि तुमिना लैगे खलमगनिबा बट आइगोंदा एविडेंस कलेक्ट तौबा प्लस आइगी खोजा पाउजल जाउबसे आइगी ओइना दि गुरुनि सेंग से तारगदि मागी मखादा इ प्रोफेशनली ओइना तौरगा आइगी सिगी थिजनिंग बसे ओजादि हाना दुम इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट ओइबनिना माइ मखादा सुमाइन लैरगा आइ मतम खर लैगिबको सही अममुग लैरमे ओजा अदुदा आइगी स्टडी ने याक्तबदगे आइ मतम खरदि पोथागे न ओजादि पोथागे बनि अदुमाइन तौरगा आइ ओजागी मखादा तौर एविडेंस आइ खर खोंगतखिबा एविडेंस नेबा हौजिक सोशल मीडिया साइरि खोलेबा म्यामसे मतम अमगी ऑडियो रिकॉर्डिंग दे कई मोगी अदु म्याम दने बा हौजिक चाइथोरे म्याम ओके दिराज थैंक यू वेरी मच याम नुंगाई को दिराज याबिरमगा सुमाइना एखोगी दिराज के वर्जन म्याम लिबिरमबा मसिना मणिपुर दा एखोगी मियाम थमाई नबु होनरपा अदुगे देन अरान नमथाक मैम तौरगा मियाम की लुट पाट तौनबु होनबदगी खरा मखि कनबा ngमगनि हाबगी थाजबद थमजगे थैंक यू वेरी मच दिराज मथंगसि आई ओजा कइदा ओजा मगि जावदो लाक्सेगे आई ओजा दा लाक्सेनिंग बसे ओजा याम इमोशनल ओइबिरमगनि एज मपा मोइना अदुगा ओजा दा याम एप्रिशिएट तौजनिंग बसे एखोगी हाइरिबा सिदा डायरेक्ट तौरगा नत्रगना ट्रैप तौरगा लेखरबा इचानुपी मा सिदगी रेस्क्यू तौरबसे अदुगा देन मंगोदा थाउना हापी बसे मसिम याम एप्रिशिएट तौवे अदुगा हाइ बसे असोइबने हाबसे खंगाबा मतुंगदा मसिगी असोइबसी तगे कोइ थोलकदौनी नत्रगना असोइबसी फाइट तौगनी हाइदना ngasi लेंबिरागा एखोइगी नॉलेज दाक्टरगा थोपीरि बसे मसिसु याम एप्रिशिएट तौजगे हामबदा इकाइ खुमदा उच्चगे हाबतारे मरमदि ओजा होइ लेरमबना ngasi sugumba aranba mayamje makhadana continue tongdanabagi lambi am oibane bako ado oza ai ngasai ekhoi ichanupi dane in hungribo hangjingdo ado oza mind to bigano ko adi madu it can be a lesson for others ko atai agang sing mayam ama natragana ekhoi manipur gi leribana harun mayam da question ekhoi the rest in mind amadi oza lefam thu idana
na ko ai khoi da kai no mana to ri si hai da ado like le chu phajana tammi ba India gi top college ama da tammi ba satri ama ado da gi tholok pa satri ama da trap to ba ga ba ji yam questionable oi ba do ado gi ne oza mind to bi no za ai adu gi mo to boru bi da na ba ai hajari okay ai oza na mu khata janing ba se oza kamai to bu no oza gi ba version ama tam khitang samlap na libi oza yam samna hairagadi koi meitai wa heida pai buksin hainaba thajabada lali haibado adu da ning sai ngasi ai gi sanu pina asigumba ngasai yam luraba situation lamara taru ri ngasai aduna ngasai ahan bada ma bu guide to wiri ba magi academic hoi sumi ma si yam ngasai gi amiranda gi product amoina lapa matam masida karamain to ge duda ngasi moi gi leiri ba ada leiri ba mokoi gi team se well qualified with team money. Career qualified way high guns. Scheme to visit the combined Missy brain wash to with the gay, Missy combined to Mokoi say, evil combined together. Mamma Mapa, I quit the give with a Nasagi, Mokoi say laptop and Bungamba, hybrid Mokoi technique. No, Tazan was hard as a ruby to do, but Mokoi strategy lady. Combined on Missy, Tazan Gadegi Hivama. Masi I couldn't hold the Vasina, Nasi I quit Aran, I would wait in him. Yes. Hana Kanam Magadi. I is on the PC, any kind of but again, I know Hydum Yaba. Like Maga Ega, Semana Tana laser, so the leader say Taram Pesida. Maga Career only the Nasai Izuga Salda, like a Marie Nabada, to pick a man Naba, Konabas, my interaction to Basida. Suddenly Siki posted a tag, but the Gimase, Kara. I queen high was the gig Karakasum laptop, Karga laptop, Karalatorapa. I ure, young Nana. Pose a sweep lady. Contact is swede. Nasi, Saliba contact is swede, I was a comatum, Masida, I is on the Peter High. The Bem. Nang see pose, Nang laptop no. Winam Nang say, Namtaki lang, I'm 200 ore. I don't know. Namtaki langs, then Nang say, Nakun could pull up to the name of Masida, Nakut cooking to the name of Mr. Nam Lauto, oh, I can't sit up. Baba. Yemo, Umin the Mingadum Panzarico, Umin the Hayo notice key leader and a claim to Riba. Self claim to Zeriba Masha say, Yemo Massa, got it, Atanga, a quiggy, Adumanga say, a quiggy, Mr. Monato Mangandraba, Garito. Mana lady, Maggie building, Tam the Lupala, Amagamakai Piba, can the exchange dessert or Labangami. Asumina, Nasagi. Mokoi sing say, I quit them as I give Corsato Womatamda, Hotel Amada Pustilaga, Moquina Quida, listening to Rakisu, Moquina Quida Corsato to. Okay. That means Moipisato have. Yes, Baba. This is the living example. That means Haiba, Garbar Sitting Moipisato, Maram Weraga, I could have not over company. Hiberonda, Angang Sida, Uhan Graham. Mokoi branded kick, Hong Tongi, Lupalising. Yam the people, yam costly over a double dress season. I do my arms in a sinner, announcing Sida, no Zeriba announcing a Sida, assume minor brains, was the Kala Sida, Mamma Papa, equina Tammy, the Swede is as it longer to the have a power, but Angang wedding a quay, can also Ozasing the equator, like Tapu from the ABC Tapu from the Nasaki Prenance and the Kajikan, a Sway Ozagi, Yoga, Yum the Agi Imabana, hey, none of Paidu Lali, Madu, Smile Park, the Ned, Yadi, Ozanos Minta is to me, Hina Setpedo. Adugi type, Aduda, Nasagi, Yam Taza Halaga, Yam the Taza Makoi say, Yam the Asigal trapping the Muki 200 Bagit Tanzazi, we give them Madam Weraga, Sida a quiggy, a swivel at Tanzado, we grab. Yam no, I was an convincing Wiko. Ozadi Nasaki, Mana Pesasum demand or Pose. Was Andy don't contest with whenever. What is his Hanabomatum? Eh, Nang Sito, Hango, Colona, direct connector with Namana Tobinina. I think Matam was a Pesha Pibagi Matanse. See your Pocad was at a combined field of Angansina was unhappy convinced of Bungamatum, they am helpless over come I feel to it, Matang, a do emotion to Pesagi Matansi, Smainatoi, a hand bagi. Simadi, as I gave 1.7 something, Simadi, I adum Yam Henasu, big way, cannot use way the Banina, I was minister. I do give Matunga Duran as I gave Masi, Matang, some Queen active way, active way the Badagi, I man active way the Bagi, Panzada Bani, hide an ice Kale.
ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯉꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯜꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯁꯇ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯕꯕꯥ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯄꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯦꯜꯁꯟ ꯊꯤꯡꯅꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯈꯨꯅꯧꯒꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯋꯥꯔꯀꯤꯡ ꯑꯞꯂꯥꯏꯟ ꯑꯣꯏꯌꯦ Okay. ꯇꯤꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯇꯤꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯕ꯭ꯔꯤ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯁꯤꯕꯤꯂꯤꯇꯤꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕ aduna ngasagi mangonda aina phajana haiba kala sida aisi sidul phangde hairiba umendra ngasagi yangkom hairiba thawak yam chinba demand yam le busy ma sing akta sangbaja nate somda amagi satpa sida ma se so sidul phangde aina yang kuin aisi unahanti aduga last da phone tawraga ma se smai tawduna paisa se aina smai tawduna paisa se laida paisa se manage tawbudi ngamlani but how to generate the income adu takpiyo adugi roadmap tumdi tapiyo and what are the activities to be done by my daughter in this business sine aina hangi si adu dadi adu hairu badagi di aisi zoom call aba moin arrange tawri tawkan sida aina maduda participate obisi nikas haidi ba hojiki ma ki direct refer to riba nikas haidi ba lamidong gi asiga hojiki nelson thingnam kaksin khunogi siga nasagi akoigi bani kumar haidana nasagi ningthau khonge su hai upupini sai aisu chapchana di keno tawdre haiba ubendra sine mo khoisi tawr ka sida around pung ani mukni mi amaga aina interaction tawna bisi around pung khai muki sang si par ka pung ani muki sang sai padana moi question hang bani noi network nate hai sigi proof kamai to duino hai kan sida noi na ingone khomi is this is a kind of network network oidagri noi nang unna kedabi khomuk toino ai sar kedabi khomuk toino hai question jimani in hangi se no mo koina example pi base likla khangbi dabra sine mo hai manipur gi likla khangbi dab thangjam ego tek na likla si babung na se any bhaya ma khom ma hang heb taragari franchise ma lebi ma thok tai likla adu oiragadi asmain toduna ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤꯁ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯏꯠ ꯑꯞ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏ ꯀꯃꯔꯁ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯦꯆꯤꯌꯣꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯔꯝ ꯐꯨꯇꯦꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯐꯤꯗꯦꯟꯠꯂꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯔꯀꯦꯠ ꯑꯦꯅꯥꯂꯥꯏꯁꯤꯁ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ market analysis tawra income si generate tawra kadoini haiba pochini ba moina thamisi kamai to how to analyze the market aina hangi hangkan sida imphal da leiba imphal bazar da leiba mising da sizinaba sochampur da leiba mising da sizinaba magi commodities da kar ba sing sin manadi food habit manade mogi sagi mogi dress ke no style manade aduna marum oiraga akhoi gi market analysis tawra only the report thaga da bani ada company da aduni activities okay oza sida wahang jila isi sine masi oza aina masana tholopo wahangsing ni ko hangdai adraba area khara budi tholei boza ngasaki ozana wahang mayam hangi argument mayam pi but at the end of the day oza paisa pirami ko 13.5 lakh se pirami boza at one time the people are moi asumaina argument mayam tawnar matung da piri ne that means somehow moina oza bu convince to wanga me lower se ado moi ji aran budi oidoi ne oza ichang tam question am kone oza da ina lakse ningi je sumai tawdana moi ju kanagum khara bana trap tawbadagi moi ju adugi cycle tu da yaw mi amani oza gum bane na hire gadi oza ya biningadra mokoi se hoi mokoi singa sagi haiba mokoi mi ahum mari se aina panjari moi mi ahum mari se sidinga sagi haiba team sigi oina haiba tare akhoi gi manipur chapter gi haiba tare sigi team sigi oina mokoi si well organized oina laiba adugumba team amakakle timam khang ne okay moi mana de have ne adudi oza ga moi ke khenari je kari ne loge ba moi na haiba sidi oza ju thajari ba adu moi ju kana go khara haiba mu thajadoi ne ba aduga oza je ngasai gi sidane ba ekoi da main question je hojik la iba mayam se ekoi da to pau phobir iba victim mayam se amna moi da asam le yeba ko ekoi paisa je halla phangadra ga haiba gi wang ba si acho bi question am oiba ekoi da sida yam chaw question to ningi area je na kai gi piru no si ne yes adu oza da ai wakhan se mayam khanbagi chang adu wahang mayam hangbai chang ju oza da phangi adu karai wai do no oza na moi da thajabagi main point je ngasai 30 lakhs puthoga pinabagi oza nga sai ina example gari ma leiba de khoi check do yo ko charger ma leiba da mobile ma leiba da adu 30 lakhs ki da mukti oza na yam thajaruri je anu questioning about ngasai gi isa no pi gi nata bi oza gi case ta oza na adu yam thajaruri je kadai wai de no se yes masigi pose yam phajaba question ne masine ngasai gi swai area si dane ngasai gi akhoi gi oiba kari haitare akhoi gi weakness point lama haigadra
सिदने मसाइगी सोइनबदगिने मथंग मथंग अखोइसे विक्टिम की चेन ऑफ विक्टिम अमा लाइस आइसु सिदा ngसाइगी आइगिसु करि हाइबा तारे आइना ngसाइगी सिदा ओवर कॉन्फिडेंस ओइरुबा ngसाइगी इसानुपी की कैरियर गाइडेंस ओइबिरिबा अमखक अखोइगी निका साइदिसे निका साइदिसिदा ngसाइगी इसानुपीना थाजबगुम इसानुपीना आइंगोंदा कन्वे तौरपदुगी मतुंग इना अखोइनसु मासे अखोइगी लोकल गार्जियन अम ओइना मासे ट्रीट तौरकाल अदुदा आई इसान हाई नेल्सन दसु हाई निकास सुहाई नखोई लोकल गार्जियन ओइना नखोइना एक केनो तो ट्रीट तौन एक तौन लेबिराबनिना फजना गाइड तौबियुको हाइना ngसाइगी अखोइना मखोइसिदा म्यूचुअल ट्रस्ट अमख लेरोरे सिगी एरिया सिदनेबा अखोइना ngसाइगी अखोइगी वीकनेस पॉइंट अम लेथि ओजा ngसाइ मोइना पैसा लुपा ला अमगा मखाइ मु पिरखि हेबसे ओजा होइदा पिरखि बजे करम मतंग द पिरखि बना ngसाइगी लुपा लाख तरागा माथोइगा मखाइसि आई पूरगा पिरे लेरगा पिबा नति मिराज को हाइदि आई इंटरेस्ट फुई 3% इंटरेस्ट फुई अदो सि पूरगा पिबा मतम असिदा मोइना हाइ लाख तरागा माथोइ मखाइसि इंटरेस्ट आइना पाबा मतम सिदा लुपा लिसिंग कुथ्रा समथिंग लेरे को अदो मुखोइना ngसाइ आइगोंदा हाइबसि हाइरिबा निकासिना हाइबसि नेल्सनसिना हाइबसि 70,000 डिपार्टमेंट इन एवरेज सि फंगदोबनी हाइबसे मसिगी पोस्टसिदा आइना थाजरुबसे सिना आइगे असोइबा आइगे अमांग हाइबदो आइ अमसुंग आइगे इसागे अमांग ओइख्रे सो एरिया सिदा नेबा ngसाइ सदम लेरि 70,000 से था थागे फंगने ना हाइबनेबा फंगनी हाइबने सिगी सिदा ओजा फंग्रिसे था अनीगी नत्र अनीगी फंगेना लोगदोइरा हौजी अहान बगिसे अहान बगिसिदि मखोइना कमाइन तोगेदा अखोइगी सम करी हाइतारे इंसेंटिव कुंबा हाइगद्रा नतरना रिवार्ड हाइगद्रा अखोइ पुन्ना अखोइगी जंबो पेक हाइगद्रा अदु तौबगी लुपा लाख अमगा मखाइ सिदी अहान बगी थासी योरपसिदा अखोइसी केस अकाउंट लापनी अकाउंट लाएबको अकाउंट सिगी लुपा ला अमा मखाइ मु फंगबसे सिगी मतुंगदा ओइदोइरा ngसाइगी मी तोपा मु खोमुबसे यस अदु तुन ओइदोइने मी सके चावना क्या खोमुबसे आई बसिन दोइ पंजरंगे अकाउंट लापबाइबसे केसना लापनी नतिको ओके आई को पुनु लाइको मुइदा ओके आई ईपी लोइना ईपी सि अदु कमिसावने काइथोपा यारा पैसावने काइथोपा याबाइबसे कनाना काइथोपनो हाइकान्स मुइनु काइथो एकोइ काइथोपनि ngam ओ मुइनु काइथोए अदुगा पुन्ना पैसासिदि केसोइना फंगिबा केसोइन फंगी इसादा फंगी अदु मसिगी पोसे फंगिबदगिदि आइगोना कॉन्फिडेंस हम लाइ ओ मोइ आइगोना दिंग साइ सिन्दि थिद्रे हाइदि मोइना साइ फंगने पोतु मदि फंगले हाइना मसिगी पोस्ट म कॉन्फिडेंस बिल्ड तौरबनिना ए सिदि अपॉर्चुनिटी अम फंगेना सिदि हाइदना ngसाइगी आइकोइसे आइगी सानुपिना मी नियर इन देयर यामबदि नते मदि याम तौति हाइदि मी यामना पाक्सन तौति ओके माना तौबसि सौरापा मागी माना रिफर तौरगसु आइगी फैमिली लाइन आइगी रिलेटिव्स क्लोज ब्लड रिलेशनशिप लाइबा आइगी अदुगुम फैमिली लाइन दा तौबनी अदुगा आउटसाइड माय कइनो द फैमिली लाइन वांग मददी मादी सा यामदे आइना सुम खनबदा मी अहुम मरी मंगा सि समाइन ओइगनी हाइना खले सब चाबा कइनो दुदी आइसा नुपिनसु खंगनी आइनासु डाइरेक्ट रेकॉर्ड दुदी येंगदबनिना अदुगा आइंगोंदा सिगी नमत ngसाइगी लाखपसे मी लाई याव मतमदा यावंदाइदा इसा नुपिना खोमी हाइना आइंगोंदा लाई लाखपसी कमाइन लाकी हैकान सिदा आई हाई मतमदुदा नो यावगुन नेटवर्क मार्केटिंग नि अखोइ लेकाइगी नकलबा जस्ट आइगी यूनियन करो लब फावबदा अदुम लाएबसे अदु सुमाइन तोरना ngसाइगी हाइकान आइन हायबा सिगी पोसे मी खोमदै फंगोय आइदि खंगबनिना मी खोमदै फंगोय हाइकान जरा मतम मदुदा ngसाइगी मखोइसे मोगी खंगना सानबा मरु मपांग मयाम अमा लै अदु मी खोमि थबक्ति यानी हारगा यावखिबा खरा मी अनि गुमे आई द थेंगना ओजा सि मेन प्रॉब्लम से अदु ओजाना सु जस्टिफाई तोंनबो होनबियबो को स्वाइदने बे यम चावना प्रॉब्लम हम लैदोइसे कैगिनो हाका ओजाना एखोइने ओजाना कैगिदमक्ता सि बिजनेस यावइनो हाका जस्टिफाई तोबजे यम थाजरुबो मी अमा आइ मागी गाइडेंस ओइबा अदु मागी रेपुटेशन लैबा अदु मी अमा हाइबा जा मानना ओजा होइना हाइरोगेरा हाइरोइरा सिगी बिजनेस सिदे ओजा होइने इन्वॉल्व तोबकान ओजा की नियर एंड डियर वंस ओजा होइ थाजेब अदे ओजा होइगी लैरिबा जॉब अदे अंगांगी लैरिबा मागी एकेडमिक क्रेडेंशियल मैम अदु मैम दु बिलीव तोरगो मोइ जो मकसिदा सिदा मु यावसल इने ओके ओजा आई मथंग से तासाबदं लाक्सके ओजा आई ओजाबु थागचरी ngasi thom se sok yawi biram bagi da hai tare aduga ozaagi thona du so appreciate tawjage ai ngasi thopira ka sok yawi bise aduga oza da ai hangjeri bu hangsi oza lana lobi gno maram de ekoi in case ngasi ki culprit ne hariba mi myam du sida phamam taraba natraga na over the phone oraga so ekoi wari chana ba phangam taraga di ekoi moi ge relevant oba wang myam hang bane ba chap man na oza da so hangjeri bise ekoi myam interest hangjabani oza ai ngasi ta chok dong laksage oza ta chok dong laksani busida ngasi yamna nuai ri ba hai ga nuai badi natre ko interesting over hadare english ki wahidana
victim मैम से लोइना perpetrators ओइहलगा मोइसु सिगी साइकल से दै थोकपा यादा बे फिल्म ओइरेबा नसा in case of Rojee की अमसुंग Rojee की family की मतंग सिदा मसा से victim अचे 13.5 lakhs की financial loss अमा लेरे मसिगे इरोइना ना मागी through the मी मैम अमसु सरुक याहलुरे अदुदि मागी through the Rojee की ना Rojee की family की through the मगोइ मसा से victim ओइबते तदना मोइ की through the मी मैम अमसु victim ओइहलेबा अदु मोइ से अमुका गसे perpetrator ना त्रगना culprit ओइरपै फिल्म देबा अदुदि victim असे victim amane haise is always a potential perpetrator sama du oidra sine ta choba kare hebi ni exactly adu miraj na point out to do yam chume maram di hojik khoi Rojee yeng biro ko Rojee gi magi thaja boduna magi gullibility haise ko gullible oibodo ma na mingon thajaru boduna ma sangil lore aduga Rojee na muk my first target se kana no haiba kan se pesa yam lecture kan di pawung da khoi gi hojik phambi ba yam ba ozadu da मांगों द लागतो ने अदुना मा मुना मु मिंगों द याहोला कान सिदा मा जे he becomes part of the scam उसी हाइबा scam सिगे रैकेट सिदा मा जे थाजर न यावनिना मा न मी म होर कान द my close ओइबा मी my friend family members सिदे से तोले मरम दिग साइ कंप्लेन से कमाइन तो दुना Rojee ना my father द कमाइन कंप्लेन तोनी Rojee द पैसा मांग तागदी father द कमाइन तुमिन लेनी अना father ना हाय दुनी आई उजी पैसा सिंग बदो Rojee pan hai do ai pura pi bani but macha no pi dina victim ju oiba aduga macha tu macha no pi dina perpetrator ju oi ne ta so so de yam another interesting part of life is sina justify to bo matam dai tare why did I involve in this business se da ai kai gi involve to no haibagi masigi justification je pirakanda atop mi du gi reputation natraga na moi no uliva glamour mayam moi gi picture mayam du loi da haiba ko at the same way I site as Zusmaina Mayam Uram when I have a Madugi accountability is hard to hide. I society that touch of winter and higher tire. I Tazaru to enable. Natra, a journalist community, Mam Tazaru, a touch of winter was in Hireda. I might assume I'm exposed to Wunupani and I do never touch over. Adumina, I do get accountability, ma sense of responsibility, ma feel the Wungam Drizika Yunusin, carrying the Getas over. Huziki, however, quite the ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯃꯣꯁꯟꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯦꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯩ ꯁꯥꯏꯀꯣꯂꯣꯖꯤꯁꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯁꯣꯏꯔꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯐꯣꯔ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯄꯪ ꯁꯤꯔꯝꯃꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅ ꯂꯨꯠ ꯇꯧꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯀꯗꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯧꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯄꯪ ꯇꯥꯍꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯦꯟ ꯕꯤꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯕ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯪꯒꯣꯏꯖꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯔꯥ ꯄꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯋꯥꯅꯤ ꯕꯤꯍꯥꯏꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯤꯁ ꯄꯤꯈꯠꯄ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯣꯖ ꯑꯦꯟꯚꯦꯂꯞꯇ ꯄꯤꯌꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯁꯇ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯁꯤꯗꯣ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛꯇꯔꯅꯤ ꯑꯦꯝ ꯑꯦꯜ ꯑꯦꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅꯤ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔꯅꯤ ꯕ꯭ꯌꯨꯔꯣꯀ꯭ꯔꯦꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯀꯦꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯕꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯏꯚꯟ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤꯅꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯊꯤꯒꯠꯀꯗꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯀꯦꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯀꯤ ꯃꯤꯔꯥꯖ ꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯁꯣꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯦꯠ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯚꯤꯛꯇꯤꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯥꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯝꯖꯥ ꯅꯝꯊꯦꯛ ꯎ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯇ꯭ꯔꯣꯃꯥꯗꯨꯅꯀꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯜꯂꯨꯗ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯄꯪ ꯁꯤꯔꯝꯃ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯄꯪ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯡꯒꯜ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕꯁꯦ ꯑꯄꯪ ꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯑꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯠꯇꯨꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯉꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯤꯛꯇꯤꯝꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯚꯤꯛꯇꯤꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯛꯏꯁꯦ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯨꯠ ꯇꯧꯔꯦ ꯂꯨꯇꯔꯅꯤ ꯁ꯭ꯀꯦꯃꯔꯅꯤ ꯑꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯦꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯆꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯆꯩꯔꯦ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯋꯤ ꯍꯦꯚ ꯕꯤꯟ ꯑꯦꯛꯁꯄꯣꯖꯤꯡ ꯗꯦꯝ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯗꯧꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯇꯤꯅ꯭ꯌꯨ ꯇꯧꯅꯤ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯗꯥ ꯚꯤꯛꯇꯔ ꯂꯩꯔꯤ ꯗꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏꯀꯦꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯀꯣ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯇꯨ ꯀꯥꯔꯟꯁꯦ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ and will continue to fight for all people adudi tawne ta chawba problem de ekoi ki victim ne hariba mayam sida moina paisa pirubagi maru oiba maram di moina pigane haiba sendong do yamna irrational oiba aduga convincing oidaba
mathung waram khangdaba yam easy mani khara pambadu madi aikoi victim sing dasu yaudabra haiba wahangsineba ko ai yawi natra yaudi habade nate but yaudabra haiba gi wafam dudi wahang moi leita chobu kare habini पैसाबु लेमना फंगबा है जो भाई सुटकेस अतंग लंबी ताराम तागदि न खलिबा मी म्याम आई सामक्सु योरबनि केन अदु हाय तागदि सेन दु तसेंग मी की ड्रीम न मले अदा आई ड्रीम से मी न मैनिपुलेट तो बाय तारे को बाय ऑफरिंग से मिराज न हायबा अखोई सुटकेस अमा फंगनि हन हायदो आई न खनबे वायनि सुटकेस तो म्याम मांग थमदोइने फॉर एग्जांपल लैम्बोर्गिनी के थौबन नुपा माइकेल लेना मोयरांग दगिदो लुपा लिसिंग अनि से बदन तो म्याम से उतला कांसिदे ngसाई उत चाइदोइने बट पीपल ngसाई न हायजाबा फाइनेंशियल नॉलेज योगदबा अखोई परसेंटेज है 3% से क्या चाहोगे 5% से क्या चाहोगे है खंगदब कांगू सिंगसिदि ए इजी मनी नि सिनु पास न हाई जे चुम्मे मादि आई नकनब मी मनी मासे आई मरी मता मनी आई फ्रेंड मनी आई रिलेटिव मनी और आई बेस्ट फ्रेंड मनी हारे कांसिद अदु गुलिबल ओय पोत द ngसाई खोंथांगी संगलु दोने सुटकेस लाम दोने सुटकेस हांदो पे यारो सुटकेस मो ओदुने तसेन हाय कांदि बट नंग हुजे हाय सुटकेस या जा मानना बाय नंग अंगु योलरो मी मदा को नंग थाजर मी मदा मिराज नंग योग तोने तो देसो आई जु ए मिराज न सि मासु कनो नि सिनि याम थोरो जेंटलमैन नि लाइक हेला छु हेबन पावने मा नेंगो न केसि तो द फारे त आई जु सहा पारे के मिराज तवर से लेला से सुटकेस अंगु नो सिने तो नंग तो माय मथंग सिन जगी पोकी वाइने बट मोइन तो सिना मी गी इनोसेंस मी गिलिबिलिटी अदु बट एटलीस्ट चुम खदि यो हाय तागदि सेन पाम दो मी तागदि लाइनिंग लेखरने को सन मी वेन पो अमनिना सेन पामदि पामे संग दब यादे अदु ग्रीडीनेस पोट अम योय को ग्रीडीनेस पोट दि मी मतुंग सु लेरंगनी लोइनम किदा हायबदि याबोंति कन मी खुदिम सोइदव कना लेगेने नत्रो नहान हुजि हायबा कंगुजम करनि मा जो हायजो दिदे आई सोइग्रे मपाय आई लेजे जीपे गी कनो म्याम लेरी अदगी मी पुथो अकान सि सिन म्याम लेरी वरी वर हायजे अदुगा अदमाय तो माय मागी आर्ट अमा ओइबा आर्टिस्ट हाइताने मोइ कोन आर्ट हाइताने आर्टिस्ट नेम से सेंग हाइताने अद सिमा द खोइन यिंग नुपा दो खोइ मैते मणिपुर म्याम मक्तसु हानदि मयांग सिंग तोरमी हुजिना मैते मसेन तोरे मणिपुरी मसेन तोरे यस अखोइ मसेन लुटोंनबगी अखोइ मसेन लुटोंनबगी फिल्म ने आई मरक्सिदा अखोइगी ngasiगी अखोइगी एपिसोड सिगा मरि लेनबा मसे एक्सपोज तौनबो होनबदा याम चाउना थौदांग लोबिरकपा मिसे अमका वेलकम तौजगे हौजे हुजिकी ओइना हाइबा फ्रॉड एक्टिविटीज मैम से विक्टिम मैम से मोबिलाइज तौरगा मखोइ ऑर्गेनाइज तौरगा अखोइगी मोइगी ओइबा एसोसिएशन अमक सेमी हाइबा एसोसिएशन सिगी हुजिक सेक्रेटरी ओइना थौपबिरिबा जाई मरुप माइबम माइकेल सिंह महाक्सी मणिपुर यूनिवर्सिटी स्टूडेंट यूनियन की हानगी प्रेसिडेंट ओबिरमबनी अदो आई माइकेल बु ताम दोसे के खुन बुचरी अदुगा अखोइ मयामना थोइदन खंबिरबा म्यामगी अखोइगी मणिपुरी संनायरबा एडवोकेट लर्नेड विक्टर खाबा ए दा विक्टर बु ताम दोसे के खुन बुचरी हौजिक से आई हामजी अखोइ माइकेल लाक्से माइकेल कमाइन नो मसी मोबिलाइज तौरगा मसी एक्सपोज तौगनी हाइदना मसी की चेन चोंगना कन्न खोनरपजे कमाइन खोनबिरपनो अदुगा हंदक इखंग खंगुदन हाइबा तार इन द लास्ट फ्यू डेज मसी एक्सपोज तौरपा मणिपुर मियामगी मसी की मायोक हाइबा तारे और मसीगुंबा फ्रॉड एक्टिविटीज सिंग मायोक मयामना इहो महोरइसे सोशल मीडिया दा मोइना नेटिजन्स कंगुना अनक पफंग इरे अदुगी विक्टिम मयाम अमना हानदी लोलंबसे आई विक्टिम ने हाइबि इकायरंबसे विक्टिम सिंग आई विक्टिम ने हाइदना कोइ मेसेज की थ्रू दा हजु कोइ थारिबा प्रोग्राम जिगी मखादा विक्टिम मयाम मा हाइरियबको चमना नजाइ सिदा मारा लेरे हाइबा कल्प्रिट मयाम सु मेसेज इरिबा दे आर अब्यूजिंग अस को कोइ सिदा फमगा वांगांगिबा ता चाउबा कोइ अब्यूज तौरिबा अदगा हुजी अखोई माइकेल जु यावी दको माइकेल लेरिङै मतमदा अखोई प्रोग्राम जे हौरमदाइ ममांगदा मसा खंगदबा मी अनि खक चंगागा सिगी चीजे अखोई द पिरमे हुजिक सिगी ची अखोई दाबिक्टर दे हुजिक चंगै दाबिक्टर अदम होरे पनबिरप यानी अखोइना प्रोग्राम हौगदबा जस्ट 5 मिनट्स अवे अखोई म्याम सिदा लोय फमगा सेटिंग तौरिङै मरक सिदा सिगी बिहान हाइदना लोगो यावबा अखोइगी लेटर म खक पिरमे टू द एडिटर newtv manipur हाइदना अदुगा सब्जेक्ट Qnet इंडिया रेस्पोंस हाइदना अदा कोई साइटेगी Qnet हाइबसे सुमन पनगिद्रे अदा सिदा याविसिदा कनाना लेटर से थारे इबनो हाइबगी एड्रेस अमा फोग यावदब कांटेक्ट डिटेल्स अमा फोग यावदब मी अमा फोगी ममिंग यावदब अदा मोइन हाइबसे मसिदा अखोगी एलिगेशन ऑफ फॉल्स पैसा तालहनगनी हाइबगी फॉल्स प्रॉमिस मोइन तौखिबा लेते अदुगा Qnet से इंडिया दा वेन तौरे हाइबसे सु लाली हाइदना सिगी अनि सापे एब but what they are trying to do is that me masa khangdaba ani tharaga sida ekoi kigene habagi duneba ko ngasi na marathon show ni dana mathang na mega show am tawrane ba
noina wai bo hotel do adum bo hotel amada manipur victim mayam je pulap kawra loi nga hala ne ba ko adu noina sumai tori mati ekoi di sungan hala roi sine Maikel gi version ai tare kamai horo ki ga ba kheng share to bi hoi sigi mobilization adagi miraj na hangi ba question sigi ma oina nai ten takna ai gi journey gi sida mating pangbir khe mayam da pet dugi moi appreciate to gi tanja do matem tang logjage aina ai gi hoji fauda mamang 2023 gi September dagi horok pane adu sigi 16 months long journey sida mating yam chawna pangbi gi ba khoi sen tv hoji je khoi ma gi khoi oja joy chan adagi masida singamai 360 expose tawna hona matam na pangbi rei sibo iramdam I pau adagi explore manipur le Dhiraj Luwang je ma hek hobudagi code ka boy rama boy radum yawmina da main tawre aduga mathang da khoi RK production na recently tawrapodagi hena expose tawgiba adi akhoina hana tawrambado ada mating pangbiraga smine expose tawraga akhoina tawjarak pa khara do hena mamai chumborom da hena laham jogi namuk ta su RK production bu su yam chawna ikai khumna bu chari aduga mathang da khoi tawmiras le tawmiras ki khoi newtv na su yam chaw mating pangbira su platform bi gi namuk ta su yamna thagat sari hai tar aduga mobilize tawgiba kamaina khomjalakhiba haigiba mayam se kamai do khoi sum mirasa judum haibira khoi di student welfare gi namuk da horpa mayam welfare gi namuk da horpa oi banina MU manung sida su victim se dugi mati yam khalakba satra ta su adagi laikai di yenge khoi dum jai masan pa su hekta kan tawraga delhi da chakhrine smaina lupala ani ta ma thang dis maina khoi ga ta not se am chawi kholi ha ma da bu gi sum thilak sum moi sum mang gi bagi wai da sum sa sum khanarak pa ni tawrak pa nakan jelo da salak budi karino ne smaina kan khankalak matam sida oja Paojel ju thengnare matang sida adagi oja joi chan oi thengnare thengnaraga adagi akoi victim or akoi arbin gaina le moi thengnar bukan je smile le si kamai tongna khopuna kan da noma oja khoi kare Manchester ngane han ba hobi baje anse sa hoga coffee mi thamina adagi acid hawraji ha mai tor kan sida punjala kan da adudi tasalo harga aina lecture toraga mathang victim yam je kana kana harga mai tor bodagi paisa mangi ba mayam je hana khomjala tor khibane mobilization je oji bogi dai tare ada masida aina oji ki 16 man long journey sida Sattaba police station je yamjalaktre adagi kawraktaba mi masing ju yamaktre ayam loi chale adagi Manipur police ki khoi gi CID department chale adagi cyber crime gi khoi gi yam bubon je yam di phai na tai adubu matam du da kitang ma ji dam oi bran chagna mut off oi bagi tanja oi bina rakhang di chalori ba khoi do ina chaisalaga noina pisa mang ro sida lakpa adagi si noi hana wari chanaraga lakpa ya dabra khotabra ha maina serakhiba gi wari bokta lai rai tare ado recently the ai pawam khakta jagi da bon taraga numini ni humni da case ma sum paisa do khra gaming ni ha bra ma gi na bra pet adu details ma di khangre ko yam thuna da bon taraga solution bi gi ha ba pawam da do ai gi matam du kitang responsive se lobi ram ma solution bi ma gi hen nga si gi kena sin ngai ram ga da ne hai tare ado sida adagi ai ta kan phambi da victor ji ma di phaiga phaina lepi hai tare okay harpasida khoi FIR iba adagi aingonda moina khoi haiba mayam sina legal notice thajale ba nang sumaina tawgodam mo bread under kambu nang sumaina defame taw wasim mase tawgodam haiba kansida da victor sina phaya phai lepiraga magi legal jigi advice keno ji bokta reply ji pibiraga ngasi sumaina gi jani sumaina lakhiu ne tare okay han magi dai sumaina thammage okay ado handak ki je handak yam kanu honar matung da handak ti manipur chai ba haitare ado mayam na su handak ki tanja si amada hanadi lan gi then covid ki mam leigre aduga handak ki tanja si da di yam chawna sigi issue sina for the last few days koi social media se patana run tawri ba ko mayam su just one side oina victim gi favor da traga sugum ka tukar to sigi mayok to mayam pulap le minari haitare hojik se sigi tanja si da di sigi sugumba fraud activities mayam se expose tor pagi anoba turning point amadi la in lo Maikel na kari sigi gi khudong jaba lo kari tawning bagi apam balai hoji kari thong to bi tawning ba se kenane expose to ba se moi dadi koi Manipur da chatpe ab chalo en sai jaba dong CID chat pasi ba chatpe am chalo ba kan only CID department ka CID department chine on hire person id thijale moi highway ab hire Manipur just minor keno to bagi financial fraud ki monitoring cell kam no mkhak lai tabana department lai tabana maram moraga nang se simai soida koi lap moina phana lan tar so kono khud thingjan ba yadre ha ji ma hire khaba matung ji ai gi only option je da victor gi matam da keno ta ba sine ba magi opinion sine ba da victor hai Maikel sidi upai lete keno to si Manipur smai lai ado keno toraga Delhi boktang chalaga Delhi da keno court da oina thar si pasabdi khitang changani adugi nang habit honor ha ga adugi timing kitang namdara ko timing ne ba age production mating pang bi je ado only option ai lai se si lai just mo je expose toraga wari chana number room je thi bana tana Manipur da di adu ngakta nei na su phok tor lai si su ngasi oda 16 months long journey je sini ba lai je do scientific ge tor tori ba de lai ba simi exposure sin na tana mo khoi si de ge department lai te ba seng nai ta de
ai keno da CM da bok request pabung pamire na request taw yaw khre adu department link na bagi oina wa da hire mai lotion agi ba jaga bok yaw khre ba okay handak si koi gi manipur gi MP Rai Sabha gi ini thol siam sana job na ma gi Facebook account hire ba issue sida mana concern mu ulak pa su yaw ki ko adu masima handak ki live si media gi adu social media gi issue shigi anobu turning point man lojage but aina hangjeding ba se Maikel da moina haise chumme hairi ba ko moi gi je moi je product based ni service based ni haida even aingonda ai gi friend amagi through the ngarang si contact or moi ju wangang jage haire adu ngasi singa sai utai call to bane adu ai friend no ju to hon bane ba ko adu moi ji phone wifi pa khalak tre adu moi na chumme hai ba je kadai fu chummi natraga na la le haire ga na Maikel da adu gi evidence kai ke le evidence se moina hire ka da ba mayam se adu gi hire ka da ba point khuding ma ki evidence se loi lai haitar okay Qnet chi kai no ho hai ba da gi horaga ma se kamai da platform no paisa je kamai na generate to no khang da ba platform je kari no hai ba ji gi kamoi je kadai kadai da moina khulai oina sina ge mi ji gi karam ba part sina khulai oina sina ge hai ba gi jaga ji myam ji propose explain to yes kamai to ga gan moina sina ba se koi gi mi oi ba da koi gi trust love se si je koi gi mi ma play to hai ba se kana kan ma weak point play to wang tani ba suppose aina Miraj se nam thak to ga da di Miraj ki weak point khang to kan da adu da strike to kan da ne ba to go do se miyoiba moino pok tar ga di mi se nungsina ga dabani humanity ground lai ko adi thaja nungsi ba je ke kani thaja ba ya kane even yam cham example na kan khatang budi funny oi ba se yeah please go ahead suppose force avanu pamana Delhi da leiba suppose Bangalore da kare engineering tamini haraga so na kan da lang da guli chan leiba nu pamana Manipur da leiba masang ma da kwai fajo nupi ma do adu koi bo ngamme ba koi da natna lobo ngam bai chance leiba adu kai no hai kan da magi tawriba nupi du weak point je kai no mana khangi ba plus magi nungsiba da play to bane dai da nungsiba leiba jaga da di hai trust adum lai ne ba adu trust lai ta di mi ji play to adum lai hai ba si di khoi gi achaw sura da lai ha ga chuma la ba sine ba Qnet na sanare si ai nang na ngon da leiba trust to adu da aina nang ngon paisa thada har ka doine ba adai da di with no question nasai wa hang phaja phaja zum hang bi gi do adu gi answer jo se yaw na dum hajara ge ba no question da thada paisa thada ba ngam bai level bok tin na ba imana ba leita ba natte ba yam cheng na ai tar ga de adu ga si thadara ni thadara kan da magi question se hangning ba leita ga su hai ka do se ai nang kamaina leiram gi khangi natro hai ba kan si da ana hangning leita ju hang roi ke do ni paisa thadara ni paisa du pam ni na paisa pam ba ji tok thok kha ji ba magi keno si di profit nung fit loi tok thok kan da magi lifestyle jo sna kan da di Manipur da leitra ni na man doi ne ba paisa magi profit sida yam lei ri ba paisa 70,000 tha ma da phangani haina lobo nataba ko koi gi aggregator model ni ko koi gi system da thawak tawdoi ni online da tawdoi ni nang se company 120 plus company myam ji kan taw lingam taw lei ni nang table am da phamani nang user id password pi da doini adu ta moi taw kan da na mi na po label lak paje nang na company myam da gi se product se abc leire abc na saba se leire chamana se leire kan ma si a sina smile pay business smile pay share kan da kan ma pam na ga da kan yong kan da commission cha dini ha sumai to su ai ni model si am leiri am ka kina te moi na taw mi mayam si ai tar si mo mayam si da ni aduna sum makan sina ga mi du gi mo mo to yeng sina ai tar sina ga flying act ne suppose computer tamba satra ma da kai haine koi online da online marketing da koi market analysis ki thau do ni haidine stock pa ma ga mu da ja ma haidine okay punna Maikel si ja hoji fawda Manipur da gi victim kai si da association da mi kyam lei mi se ai ma kha da club na hana leram ba se 400 plus ne leram ba se oh my god adu sum matang kai thar kan haidi matam je sum kuirak pani na sathok ki bo yaw ade yam nong ning so yam leida me se koi gi victim ne haina keno se ai se victim hana thom ma bai tar ko kui tharak ba da gi sum bit lek tabni khangde amani khangde ai victim oi ba toksara ge ai gi tha ki ba video ka that piyo hai ok ta kui me lak pa maram oi hai ta ko ai ko adu Maikel in hangning bo har lei victim se 400 plus hai tar 400 plus hada ki anobu thoi me am cham ti yaw de sidi exclude ni simna si exclude ni adu ge 500 me lower se ko aggregate ta adu de ta choba we can do some mathematics ko tang ging se ba ada mi ho adu mi changa hai se dum hela mane lower se ko ada me am sidi thola ga hai yaw ba ngak ta ne ba mi changa muk se 500 or ga mi amon minimum the 1 lakh ti chatle ko moi se am da le ram se 1.32 to above 10 Rojee do 10 12 ne na mai 13 adu ni leis adu ga khwai di wang ba da ga khwai di wang mo se limit leite
oh limit laite limit laite aduga moina ai wang bada kaya fo thada ba invest to mi yauge ai gi sida 8 fo thada ba yawre 8 fo thada ba yawre adi aggregate ai koi 2 in lower se ta so one to calculate to bi ne la ani khaktam pi bada ko yam chaw do bada yam pin pa crore tara dum kan to crore tara gi scam achauba ma de se smaina ama khak thena gi nupa ma ji ma gi Qnet jaw nupa ni ko ma gi keno se income je only 6 lakhs ne ba aduga ma gi power ga transact to gi bisna 2.3 crore ne ba okay 6 lakhs kadang tan manu pa mana Manipur sidagi khongkola ga mayang masang ai se pithokri ba paisa se 2.3 crore ne ba adu evidence labra evidence se keno ne leini leine ba ai no keno do intharagi whatsapp to intharagi 2.3 masan mana 6 lakhs pi banu pa mana Manipur dagi 2.3 okay 2.3 crore gi transaction ne ba lai se kamaina khange hai kan sida ma gi user id se by mistake dagi kana no khang bai tare ko sang yeng ba kan sida adu da khang pane ba ada ma gi transaction gi lo yawi ko adu du na ina proof lay hai adu ai no da transfer to okay okay Michael da mohan lak sege facts me am Michael puthore masida yam chawna leading role am lor ga masi expose to ba for 16 months yam sang ko na bi rapa gidam Michael ai am chawni kai khum na jage masa so activist moina Manipur University gi hana president o biram mani aduga sugumba ai ko society da thokpa amot pa Manipur me am da yam chawna effect over pot amagi namata ikoi fighter pagi spirit to adu on behalf of the people of Manipur appreciate toge ai mathang se Victor laksige Victor giving je palakanda ikoi gi sugumba yamna helpless oiba Manipur gi situation natragana fraud gumba scam gumba adagi then human rights violation gi issue gumba je da Victor je he thogle ebako ado sigi si da zu ai khana khangde Victor involved to le me ama hojiki ngasai Dhiraj na liba wari dani khangde koi Maikel na liba wari dani khangde lo yauri ba Victor gi involvement me ama sida si expose to no bo na rakpa na tragan moi di import over bo iro Victor gi oiba version haidare hojik lai riba handaki sigi fraud na tragi scam ama tholak pa je sigi related over da Victor gi experience kitang share to bi ha sing bagi di sigi scam haidare ko musi am ten the laundering never money laundering never okay non money laundering where di court ng akta thaja su yade aduga masida the collective agi government gi branches haitare legislature su adagi executive su judiciary su pulap collective oiba masangi masi sangi si kai no da masi international phenomenon ne ba masumai torkan loi success oi daga Singapore gumba lam da di zero tolerance ne money laundering se okay do India gumba hojik la is the money laundering si masi kap tong no one of the PMLA na ek amalai 2002 ge prevention of money laundering act na sigi state da yaujara ga dum lai aduga muk hantaki Bharatiya nya Sanhitya na IPC gi koi gi replace to budo repeal to matung da tholakpa ek hai tariko adugi du da organized crime mana section 111 da yam clearly yaune ba haidi adu de fraud ki jaga koi nei nari be jaga se 111 gi close 1 gi sub close 4 da yaw ne adugi yam pajana yam clearly da financial scam ponzi scheme adagi mass koi gi marketing fraud ka hai tare ko zik lai je sigi mayam je loi yaw ne do unfortunately madu July 1 da satna gi bo erga su madu gi do koi gi khangna da ba hai tare the law is like evolving oi bani na ko koi na khara sida lei adu khara coordinate tong na bam da ka le investigation ji da maru na hojik issue se koi Manipur dangi di nati si issue je si money laundering issue ji am bera ka yam lui ji kai no da ma koi sidai stage ohum ka khai do e stage aha ma je placement ko aduga number 2 is na layering ko aduga number 3 is na integration ko adada placement have je koi gi fraud che horaga pingon da sitting gi kaino se hora kanda ma gi paisa je khomba koi gi tasan ba question ba horak ba hai tare adagi layering gi jaga ji na ma gi sagi paisa hojik leiba paisa se masi kamai to ga kanda koina transaction je sana ba hai tare ne sana ga transaction sana ka na ma je koi gi
laundering hai ba term je lauthok na ba hona ba hai tare na legitimacy do sum bune na ola lakto ba sai deception di lai gre na abada aduga layering na adu ne ba aduga di then integration hai ba jaga se si integration si di koi criminal me am si da khraga koi gi yen thore ya si pot si ne ba aduna ma si koi na PLI ko aduga sidai da mayam na sum nai nabi ba da victim hai ba se se atop lam gi da di victim si victim budi hai ko ta ma da aduga moi si gi right and interest si protect tawna ba law mom loi sheme ba Okay. Madu koi Maharashtra ki koi Maharashtra protection of interest of depositor na koi MPID na le. Aduga masigi aduna ne aina ngasai hajai do. Legislature ki su law khara protect tawbam drakha le ngasai ki sidai da deposit tawri mi mayam je. Depositor haibam ga investor haibam ga term ani khak lei. Sidai da akoina he investor ga sizna ba adagi depositor ga sizna ba khangdi khangda ba hai tare ko do yam thin line da distinguish to yam ne do depositor ana sizna rei se kari no haibadi kai no da deposit tawru ne ado lawyer tawba khotpa moi da namthak tawba khotpa na do crime and punishment gi wari ne do bo masidai da sumaina paisa ma khak putho ka na mangon da phangni haibadi mi khudima phangni hai da loin tawni ba ada akoina ga Skado we adu tawra maran season with me na victim mo leng edo maran season mo lam la le ko adu potu di ai tawhaning de na legislation na sidai da protection mo de pi ge har law pass the way sai gi Maharashtra da lei se protect tawna ba aduga Manipur gi so ma di lei but se banning of unregulated deposit scheme se ko but sidai da masi aseng bagi manungi yam phajabam yaune da it protects the rights and interests of depositors haiba ana adugi wahai duna hai di kaino da at any cost man crore mo gara la amo source of kaino da hangba yaro haiba ne but income tax ki di hangkani ko madudai da mana paisa je deposit toraga na 3% phangni 2% whatever madu makhoi manungi ne ba adu ponjai scheme da makhoi jingdo accuse na semakadra hai question ne ba koi na hoi jung ko paisa jai crore ma puthoe ada sigi schemes da ina thadare crore out of crore ada da je lupa lakh ani phangni ahum phangni per month hai ra se ba ko ai je still like ai punishable oi bra oi di hai bane ba general oi ba law ni aina hai jai se kai gino da masi khoi gi state ki leita ba ana banning of unregulated deposit scheme gi jaga ji da si financial transaction ji online da oiram ba yai cash payment oiram ba yai adu phone am di yauri ba moi wari sana ba electronic ki medium am yawe ba ko aduna any contractual hai tare ko phone am khak yaw bani na hobi wahi ji mayam di si IT da tani taroi ha bi issue um lei ID categorically yes facts differs from one to another adu ai gi mot di kujik lai ba fraud se it falls under IT adu organized crime ne ba section 111 BNS tai ba ko the PML is dum sang me ya ba ji okay dabita si kamai address ID if my address to no ba ekoi lambi do de dabita hai re ba ko kamai na fight to ga de ha ma ta moi grievances moi ne address to kan da kam mo de address to kan sidi somo to loi lo khat pa yai somo to like once sigi khoi Miraj gi studio dagi phongdok si tawri se si based on which like so victim testimony ma'am se loi lo buya adu sidagi loi lo buya re dagi sidagi so moto cognizable offense ko weba havadi without the permission of the court and FIR can be registered start have never kai no da so that accused ma'am je chen ki dana okay sida dabita achoba dilemma ma leyeba lei si kain haikan danga sagi victims se victims is potential perpetrators among oiri ba yaba situation am leyeba ide mana mi myam khomu duini na muka ado mana khomu ba mi sina di udoi se mana khomba ne haidoi ne ba ko engundi bisa se ma logim ne haidoi ne in the same way ma masa su mo victim moi doi ne ba sigi dilemma se kamaina adu ne ina ponjai scheme haijai je ponjai scheme si da ponjai du ma leijare da PML is Prevention of Money Laundering Act di adu mami myam do
protect to you have never. Who is the main culprit have never. As you the la kun piro kun dilate tara tauring khalajeba. Still I'm accountable for what hanga kaneba. I man toro tore. Adu khu ai di pesa phangna baneba. Aduna si jaga da yam kainoji significant oigada di financial literacy is what pay never. Aduga PML da oigara any sumain to wishing si ai research ki matung in ko. Masi khabar sing the hap as free the hap hairi ni rule da. Okay. Sumain the ponzai scheme la e fraud ki sumain to na pasan ja khomaga khoi gi investor report chai yon bagi adu da ge to wishing je khabar rule lai jai ba. Aduna that indicates like seriousness to. And in the interest of public at large and the depositor at large ki question now. And adai jaga ma yam do khoi Manipur da khang da ba male. adu Victor akhoi gi yam common question ama hai tare miyam gi common question ama hairaga di haiba law zo lei haire Manipur gi adagi India gi oina jo law je matik chana lei haire mase tawda bu Manipur da sigi thodok se the system adagi di tunga system adugo magi methodology si di chamana raga akhoi gi Manipur manung gi oibe ai mapan gi oibe ai asmaina miyam dagi lut tawbagi natraga scam tawbagi poche made toina thuie ba ko so why see basically kenoni akhoi na investigation tawdoi se inquiry gi investigation mamang inquiry am leidoi na inquiry is they like yam expert hai tare ko asima mapan da di ai na sum thengna bada sumbagi financial fraud kumba sumbagi involvement se IRS na ga makok we koi revenue ki ko revenue service hai ta aduna moi na ga makok er kan moi di financial money trail ko we koi language de ko money trail is like e da gi b da gi b1 da b1 da gi ac da ko c da gi z da smai san doi ne ba si gi trail ma am loi na leira kan na koi gi confusion salakani adai jaga du ne ba adubu law da di si deal to na tawre adubu execute together implement together authorities in China well trained oida like in the context of Manipur hujik lai se crime deal to ne ba financial fraud si like sidai da fully emphasize pi ngam da se train to da bagi ne ba makhoi ju train to ga di loi ngam dui ne ba aduna swai jaga si dai da ekoina kariani public trust sama mang pa khoi na hoina public kainong ge mang bai por am lai je si kai gi no have da pura khoi gi nakan mayam je loi phel hoi salak pai mong sal lai ne including like all the three khoi nga sai hajai do executive side chu legislature chu and judiciary chu ko okay Victor, thank you very much ai mathang ji ta so da lak tu ai wang yam pik po hong ai hang jage ke da Maikel da ai maru Maikel da hang jening ba se Maikel intention of the victims victim मैम की intention सी मोई से कमाइन लाई मोई की issue से address तोना बहुत नकाना मोई की पैसा मांग के मैम से अमुक हन्ना फंगना बनी नत्रगना और मोई justice फंगना वो उन्हें लाख परा या बना नत्रगना high issue से expose तो थुआगा आई मणिपुर पुंबदा खंगन लबा मोई की मरा लेबा कोई culprit मैम से की मोई की crime मैम से खंगन लबा को ना बगी अदुगी reason ओइब्रा basic ओइबा मोई की intention अदुगा मोई की reason जे मोई ने सी की पोचे expose तोना बहुत नक मरा करी गई victim masing su yam bani na do budi region budi tonga le ko mayam mai mi tonga do bu maximum lak pase sumai no phatta bam lai re khu ju thuru re am dang di muthat na ba taw se mateng bang biyo hai bana maximum ne lak pase okay appreciate ai mathang ta chaw dong lak se ge ta chaw bada lak se ning ba se ekhui ki how gi ban mi kharani si da gi viral oi re content mayam se mapung oi na masigi scammer ne hai re ba mayam se gi victim mayam se na thok lai ba moi gi testimony mayam adagi then si mayam ji uba kan ta choba kamai na ekoi society ki magi behavioral orders kamai yenge ta choba ekoi ki people's ki mindset magi mentality si kamai ni yenge ekoi yamna sida laibak thiba poda makhakti atai ga khitang khena ba mong da yamna masina magi near and dear nearest of the dearest ngakta oina masida involved to holam bagi poda makhakti masi theng nei masim diam laibak thiba but otherwise ngasai testimony da pi ba kamai na masidi involved to ribo no kholu no haibana singba mayam si moina pi version sing ji yeng pan da ekhoi gi whole society ji kamai ta so no ui akhoi gi o si bitan so habi ko kenu so Maikel so hai kenu so hai ado akhoi gi leibak se ta seng hai kan di we are an agrarian akhoi gi low mini yamba adu gumul lamma mane
ꯁꯨꯔ ꯆꯥꯔꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ 49 matungdadi India da yaure adu matungdadi hoi laiba 1972 duneba steroid phangise Manipur na steroid phangise 72 steroid phang matung sida magi mechanism myam yaw lai ni sida hanadi part C state oina mire ana miyam gi financial literacy se taseng ha kan di akoi ju like tang pai je matamdadi metric ama pass tore hai ta ga di mi lai hai ba sing na tra hujiki akoi ngarang na han ngai ri ba mobile phone to laiba akoi na se WhatsApp to thana ba kona ba to ba yari myam sing kui di wai ga tane matamdadi kai lege ha kan di only radio cover the financial oiba literacy banking is na karino ade percentage hai ba na kyano adagi deposit to was na karino hai ba se akoi da yamna kan to ba nau thokpa pot am di ori maram di akoi gi Manipur gi market si yeng ne kanan pai gen most of them at least 70% di them kenon pai ngoni non Manipuri sing pai ngoni bam da kan de ko ano financial gi oiba akoi kenon da hai khangde pot maman tange ti logi man tange ke chu hairo re ko ano hujigi aina sum tijar pa kan 2006 7 swai dagi hujigi kada tor kangu sing matang sing to sa kan sida lui sieng yo ai ngona thina pa kan di depositor sing investor sing wa hawe ko samane hujigi haiba kano Maikel na haije akoi gi joijan sen tv na haije ai ngona phone call ma lai matam du da ko phone call ma la kan sini smai to no ko smai to ko le ha kan jaina joijan nang siga haiba thabak samtang sen tv gi damtang kan tok si khotse ai tanala kan se moina ma to kan organize to kan da akoi Maikel ko laiba dagi leina mayam akoi gi try to ri adu hujikti akoi gi advocacy haibi gre tongan ba system khadi lay but Manipur laiba banning of unregulated deposit scheme haibse akoi na expose to hor kan disi leiram de okay adu de ke odeba kana krai che kani kana sala thiu de sien gi na pa to Manipur gi police gi leiba film sending sa haibi gre sali bu jaga khuding mok su akoi gi report logo tanba adagi FIR chanman nungai taba mayam yaw matan akoi ju ko ngawe ta gadi deposit mayam na khoi na to lai advice to you wangang bi press to wai sawa adagi kenon mayam khangbi ngoni ko adu tanja da akoi helpless oi 2018 dadi mayam to ko tung ni ko haije 2019 dadi thank god kitang power banning of unregulated deposit scheme manam lai masigi action di Manipur gi miyam se kan manga mani kitang phaga da na khalu kan su mayam da sida akoi advice to kan sumaina anu hom lai ko lamjing bagi oigra salai gi oigra MDFI gi ora bisa whatever nun toy mem to masi makha se kutong saw kitang lobo ya bra yeng se na akoi na advice to kan sida yam sauna adu ki promote to gi haidare but adu but ki da leiba file se hujik ti dum yamaga dum thabak ti amuk onthok te kaina bus de leiba mi sing sing kamain to the way forward che kamain sa ka da ge ju gyan ta drira na ta talira na ta ngai khoi na hairira masi gi se akoi gi freeze thamgre hujiki leiba complaint myam se auta gadi act itself si taseng ha kan da chana taga su magi maya do di hatre okay adu taga government na magi liability in the lay maram di to protect the interest of the public okay adu gi public to gi interest to public to protect to honaba act to madu do salai handa taga di ayam kan di hajer re ko hujiki lay film si da hayu taga di but matam si da gi akoi sum urpa kan da hosi question u kan di akoi maite gi leba plus akoi leba tongan ba community sing sida ngasai financial knowledge am kitang wa le ko number 1 adu matak ta problem se ken emotion da ngatang si ngang se smai haibire mayam sin pa se adu to ko adu keno sen kha phangni ha da ko mem plap changam gumba ada si ma soire me ha kan da akoi kon aham la len chang kan se kon ni chumne ma gumba ko ada ngata gi emotion si da ko ne act to se ai family members ro yo keno ta se na kan da se ha scam ya ma adu moi bu yong to me ai isa gi family je yes ai sai family do hana aham ba hor kan si da ai ne hai ne koi ke better half si da ko masi jam tangai ko na moi bu yong na koi gi family members sing si da yo po ta ne ai ni pi ga matam da khana ni se sa khana ba di nang na to bi kai no som na ina pau i di nang na som da da khom chat la ga di ne ta jo sigi fraud activities ai khu so dum at least yaw do dun tong an bum ni approach talk ta bi na te ba am ho da adum approach ai khu gi near and there once me am na dun to i ne ba ta chaw bu so ai ni pi da approach to ba si som da ina pau i ni natra but mongon da di yaw na ba to i ne ba yaw mi ne ba som da ina pau i de so na mana me am meeting ha pa chap ko pa yaw kan da kain to se ka yam na nong ning wai ka le injang am ho bi do matam yam yaw re hai ta le ko okay ma do da gi okay ai mathang Maikel da mulak se ge am nungai ta chaw gi am nungai ba wari me am de Maikel hujik se
handaki expose am tawna pasidagi conviction si ai Michael do am ujei aduga hojik si kai khanabiri karam karam mong da ikoi da victor na so haire asai chat pe ave area mayam se adu karam karam mong da masi fight toge habagi adum aning balai kai hojik se ai ani ka khale paudi lai bisida mang da victor na habiramba koi yam chauna case hoina tawraga tawrase habagi matang sima si akhoi sum victim me amrak oibanina aduga adu sima da financial problem khra laibanina hai tare ko adu ge ne kitang delay daw gi bodo hojikti adugi matam do yawra khan bai da just mass on expose tawre sidadi any jaga da ru kan da su chenbam laitre na moise adu sima khalle aduga aina mamang da social media gi through da moi da request taw gi ba amma khakle either keno aseng bagi di matam do sen tv ga amna collaborate tawraga da gi oja chaw boi tawraga punna chamina boi banina thoglo thoglaga open debate tawrasi kanguse thoglaga open debate tawrasi noina chumme okay lale lantar lalu bodo mayam da soi gre lan gre du mayam gi pesa do pulap natraga su khram khaidi handok charage adu ga khoju sigi thabok se tawjare haibagi room se ai ngasi su invite tawri aduga hana su tawgi bani ko press media dege keno da biren media loimak taw loi gre bani adu ngasi su khoi new tv gi kuthang dai taraga magi keno se platform sinar jaraga hai tare ko khudong jab je logjaraga ai adugi request to simaga tawjari moi gi hai di moi na main scandal ne hana lei ba gambu si dai tare ko ado simaga ai hana gi maina adum tawjari anytime ken to biro matam amda hekta hai tare ko aduga adum asum do lalam tar sumyoi bani chumtho aga lore lan gre singai di tawjarage mayam waro bino hai ba kanda kanana moi ken phadan ga thona gadrane kem tawna ga dabana te lak pio good feta aduga fajana wari sanasi loisan minasi adun adu si malesi ani si nai huji am kana khalle okay ekoi Michael na appeal tawri ngai marak sida ekoi dejo appeal tawjage if you think that ekoina hojik ekoina puthoiba opinion me amsi complete disclaimer ni ko sida thambiri ba mayam sida ngangi ba wafum mayam se ekoi kari mari le de but ekoina platform sida provide togani fair platform hodi ekoi notice window gi through the provide togani have intention duni aduga if you think that see stories is side ama kinena fill ta utaragadi aikoi you are welcome to notice window aduga anytime aikoi any of the dialogue ta adum version ma'am da adum livi be agani and we are going to cross check it adukoi miyam go bohang ma'am aikoi hangjagani aduga anytime aikoi adum welcome to jage aikoi adum pau phobiro ngarang ma aikoi saruk abini habir misak tu adum saruk abiram pada aikoi ka so kai ba leite anytime aikoi sinjage makel makhata na laksaning baje sugum issue se masiga manada ba haba tare method is manaba sugum manada ba mayam so koi thui ba koi society se ko hojik su sina ta ba to ba maming amada adum operate tawram ba yai ai khoi ni sumai ngang nari ngai se su paisa pinar ba yai adu metang da dikare habini sidana ina Qnet ki history je kitang panjaram age Qnet ki history je han bada age horpa time da gold Qnet adagi Qnet India Qnet gan la ganda matang Qnet ki jaga sida ne hauji am kana palli ji moise aduga jik ngarang han recently khoi gi victim manga khak dali dagi thole ha nation pi jing amasu gan toroga mirus ke toroga ma kena to bi gi bedo adu moisi pan bakan da process na Qnet ti oiba adada maming se tongan badona ama pan gi bane ba ai hape taja ho bani ko pra maming dumak ti pra ina kena to da bage phasna di taja ura du maming sana matang hong ta ro pang ta ne ba Qnet masa mak sai tare aju tawi bani ado si ji matang tang torok bani si ma mayam se process se khangbi ha ba si ji khatane adu gi damak tane aina 16 man long se aina law ga dum lakse ba se adu lai bak thi be de khoi gi net amuk thing la amuk to da gi yam kan expose to ngam da ba do handaki matang sina la ju kitang keno to ba adu ga RK production ju kitang initiative lobi ra kan da khoi da sen tv gi yam ba sung na su gen to biram ba de gi ai su mating pang man to bi ra ko se adu gi matik ngai ja ju pokja ba ita ana ya radio da bokto law grabani radio da discussion to grabani si matang da to birano adana mayam na gyang ju kitang ta view maming di khena ram ba ya koi gi dol di khena mi di ma nei do adu mo da maming di khena ram ba ya but process ma na ta di process yam lai rabani ba ju loi u rabani loi expose to rabani kaim ta sida koi gi achum ba si later achum ke later adu to we ken to rabani ba ju achum ba later ba koi gi 2023 gi January gi 24 25 sai sida gi moi gi Bangalore da lai ba moi gi keno se warehouse koi gi godown se se disable tawre kai gi damak ta moi se maintenance ki damak ta bani godown change ta boini haraga moi se ban doction greba adu dagi product delivery lep khre loi lep khre matung sida kari oiram ge hai kan sida khoi je adum ga nai kan thikla ko hotai mini ko adu che se kari gino kari sum thikla kan January gi date 18 da che ma thogle me ba kana na enforcement department na
Qnet hariba behind direct selling isi keno sina yoli product mayam si mayam da fraud tawba paisa se nearly 20,000 crore hena ma panda puthokhraba company ama kha oibuna ma si ban tawre habisi with document ai sida ingon da lei riba 20,000 document do amtang ekhoi gi sida moina hari je ekhoi da ngasai piram ba che je ai loi thajala ke aduga maga khi ba moi adu tawre moina hai se tha mani khitang gi hai mane ba aduga chamana march ki date 3 adai da ama mu the ba enforcement department chamana se sumaina adum thingjale permanent aduga moi under keno investigation da thamme khole na thoe ba somna kandana kai doge hai kansida akoi warehousing tawna maram moraga koi matam khara product delivery di khitang thengda gani aduna koi gi international purchase hoina tawbiro sine ba kholo international purchase hai ta de koi hotel chatpagumba asim hotel package ka yam leiriba so week amada kai do ba koi gi paisa se thadna thina ga da ba khogada myam leiriba sium borom dom on thokhrga moi se materially kai mu honda bi mai loi tawraga muk se tawkhalak pane ba tawkhala si jum ko ti ti taw bukan sida khar lega mu india post na moi se koi gi behind direct selling gi product sing se koi kana taw delivery taw koi lecture moi smaina koi gi illegal oiba thawang myam oiba taw mari lene rame haibada gi thoe hainan notice ama thole adugi notice aingon da lei boje okay adu thole thingre adu ding asai gi mari myam mari samna ra drama na ngasai godown maintenance taw bagi ne na taw rim myam da enforcement department thingjalak pa adu mari lene re adu da suna tana india gi mafam ayam da kerala da kaida adagi jharkhand da kaida adagi telangana da kaida case myam taw bagi case myam khalak pa dagi myam keno taw khreba okay asina le sidane ekhoi moi sina ekhoi 400 and above ekhoi victim myam ama wari sanara bani na phanam khangbiramani kai kana badi phanghowe ekhoi sida yauruba kangu se moina benefit phanghobu se kai ne na lobe maximum aina thengna ba kan benefit zero benefit ne moin la ka doje but sample product ma phangawe adugi benefit to haidog dangai aduga amana benefit oina lawdoriba oiden lawda ai dili che lawe do Delhi de kosat hoba Delhi da ino da pele we train airplane pe tong airplane masanti ke chakse do masana kakse do ni loi to go do ni adu sida di ai do ne asnangi ke agre flat laura bani koina swain da man ke to bidu ni nangi swain to driba koin to bani hai do ne ba adu bu moi gi yam phaja rule yam lai ri ba adi yorani ai pocket da suppose polishing tara ya or chale ba ai di ticket ki gai loi lor kan da expenditure gi lishing tara ya or chale ba ai gi lishing moi na kam kan bo ai loina gani until unless ai gi phikhaw ya lishing tara je loi dribo ai training phase ni aduga ai mana dam chang lai ne ba ai na paisa je yaw ta ga di ai phana training ta ru sen ba ya dre dana aduna sida victim da su lai ri ba victim de normally dum victim oi ba ma by condition na victim oi halak ba plus mi je upai lek ta na sa da bi ya da ne paisa ta da bi ya te dana aduna kana to ba mi je khoi khom bu gumba hai ru gum upai su lai ta da by condition ai ta ne khoi di ngasi seng lai ta ba do pai mi ma hek aina kai intro da ta ga di suppose palising manga am tara am ni phang do hai ba ji ma di kok ta di le ne ni aduga lon li khang da ba oi ba na ma pan da tho kai da chalaga mu thau sur ni okay adu Michael ekhoi sigi case khara testimony me am ekhoi na loba sida ekhoi gi nungsi nungongi mawongda nupi khara masak phajabi amana nupa yam chamjaba nupa amaga trap tobagi wari ni ko moina liba wari duni I cannot verify it but moi version duni adum baga su yauri ba adu itaragadi yam deliberate intention amada mi de gonda gi sumain paisa lo thoke ga na khanbagi idenan sanama su leire ba sina kadai waida moi da kari interest ta tawri ne loge si ma'am si keno ne paisa lo aju aina habo do by condition ai je singak tani masak phajaba oigera moigera masak phana phajaram banu pi do pigaw do paisa yaw taragadi compulsory ma okay jaga da tare ko ma ngamna honor kani adum kan da ne langna riba mayam se koi gi sam na kan se mi kha thengna bu su yawe hai aina kan dili chala yengo ba kan da su ai makna di thi aseng ma di thi ba cha bane adu koi gi angang phim ja khra di serana balam bi da chakhi ba su hogre hai ba gi evidence na puthokpa yada ba gi wa jingang oi da ba mangai re adu pau di dum laita ba di na te ba siu mo da okay adu Noida sector 143 na hoje hainare ko si atop Noida sector ma da mamang da tawme ha ba gi wafam su pan ba le kamai to Noida sector 143 ji di ojik just keno na koi RK production ko da just mayam da mathang hong kan da kitang leiba jaga oina ugi bagi maming chet pai wane ba aseng badi han grai lenga da lotus jingai lei ri ba moi gi sidi moi gi leiba ngap ta ne ba main work ti kai to ga kan da khoi gi corporate park kan lei ri ba sine moi office ai je pa ga park ni ko sai khoi gi sangapur le ha ba jaga sine moi gi office ne ba hai gi hai ba Noida sector 143 is just moi gi hala ga tumam jawang khat ne ba Manipur gi mi chamri gi mathak haire changwa na ikhoi aggregate ta pare sidai su helam be lising suram be helam ado mi chamri natraga changwa si na phamba chanba moi gi office space se leibra keno ne mi chamri changwa hai ba se one time mi chamri changwa pun bana te ba suppose
ai yaure ai da victor kan da victor saw de thokre ai oja jaw hore mi de hom so ba last ai di tom de le ho ba ai saw thoki ma tane ba ada last mai to kan da mi je victim lo oi ni ak tane na sai mi am je victim ji da jo mo sai mi sai bi gi ba khoi gi who is the real victim hai ba je it's a big question ne how ji umendra hai bin pa je ma ju chap ma na khoi gi ai ju victim ne har ko ya bai room exactly sida ai dia fa ndang tok jarong ge ba victim ama haiba se kai noi kan magi makha da zero down lai dine ba chengnai tar ga di magi makha da zero down lai tini plus traditional leibo oi magana magi kena ko magi down line dona mangon da complaint lak to mi oi ga dong ne ba okay yes adi dadi umendra je mi suppose mi chama ga yang khaina mangon da kena tawre complaint lai ado ma se masu ke haiba umendra gi mathak da leibo no pa san tamuli bai haiba ma si Assam dagi ni aduga keno da Mizoram da toroga Mizoram gi victim mayam ga manara kanda aina keno toroga phone num phawna kanda Mizoram gi police na ma je hafta ama custody da thamaga investigation tawra bun pa ama khangne ba tamuli ai bun pa se si gi makhane ba keno sin umendra ai bun pa sina si se ma su ai su tamuli gi victim ne haik tori ba adu ma gi makha di complaint je ekta aroi bi da lere ba even all Manipur na mai matha da complaint da ma je victim ne hai ba ya di da na dum ganda de aduna who is the real victim je si sum dum khoi dum clarify to ba ya na ko zero victim zero downline lai ba ama natrana magi keno ngi se magi downline se keno ayu soi bani ko ben sai to min se ko ha kan convincing lai ba sum exception kra yam pa ma di thok de ko sum se maximum ai na ju pa phone se phone ai ngon da phok ta ba khara chakri mem se mai makha da downline mari manga lai ba adum ba pesa ka keno to khara kanar ba ngak ta ne ba pesa khara kanar ta ga di kamaina victim ne ha ga de ne okay ye big question adu yam phasana so explain to bi adu ga yamna dilemma chawom di lere ai da victor muk lak seke da victor hoji sigi issue sigi fight to ne thole iba Maikel adu ga Maikel gi mapang sing adu ga victim mayam se da thole ising se moi de kai advice to bi ni hoji sing bagi di keno ni crime ne bo jikko crime kudimuk si intention je yaw dong ne adu da sai victim si da intention yaw bra koi mai ba hoji keno na ha ge se no mai ken ha ge se da intention je integral part of commission of crime oi doine da dugi crime to wi da ma ji modugi fraud to moto kan da inception de hai tare ne he ho da gi mangon da mana es masi mi ji khomaga ai masi tawrage na khanba oi taragadi madu ma de panisti pangmam tholakane sai gi yam thin line am khakta mangon da money trails da supposing magi property si lepsalam me hair se je mathong rom khang do property ma yaw se ba adu ga di ma adu jaga adu da ma accuse ni se mam thoya ba adu ga atop sing si di intention yaw da na paisa sumaina phangni khotni in tawui jaga do madu di khoina court ki case trial ni la ka na tawdong ne adu na hojik ma ki di khoina yeng ma ngai adu how far ma ngon da convict to ya ba punish to ya ba pot ha ji it differs from one fact to another fact when sai chen thok pa yaw ri da na chen thok pa yaw da ba da na mai kel ha ji under compelling circumstances ta ma khoi ji tawbu ngam na ba na hing da ba ya dam ni na ko adu mai tawbu gi pot am khak yaw ri na adu na khoina diagnose to do ji angle si yam me ba A ga B ga C ga sa ma ni ha ba ji lei tri bo jik se adu factual matrix se khar khena ba hai ta re na adu na dai jaga du di khoina police na yam smart oina the investigating authority smart am oina to kan da mai role do fix to ta du ma kha da ina sum yeng da subsidiary hai ta re ko nang sima khomang di pesa phangni ha na prize am yaw ri ba du adai jaga du di count to wi aro ya ba du masi kangbu jing si na ga pesa ja ina accumulate to ga ponjai scheme ji like kon la poi poto ha madu sa piu ha bri dana man adu gi rotation du ni dana adai jaga du ne ba to do se aduna yam kana kano khoi lai ba poti oi roi du ponjai scheme matang ji yam na charles ponjai nung jai moi loi lei na gram ni ko na khoi Manipur da no bo be wari ni aduna yam na smart oi ba adagi well equipped aduga sum je direct evidence pak phangan de ba ko financial fraud ba je direct evidence phangde indirect evidence adagi magi khoi gi
data haitare ko adu mamayam gi footprint mayam duna collect tor kanda adu infer tor kana uji ngamdoi ne ba na amarum da lo amakasu aina sum Maikel na live da ina wrongful confinement gi poram yauri ba moije aduna adugi angle du su koina tongan ba punish tobam thoe apart from ponjai ko victim gi ama mana ta wrongful confinement gi pot khar yauri habdi pasaji exhaust tor ka na mangon da chatpangam ba adu wrongful confinement ha ga ka thonu du thambdu wari te ba made incapacitated ohin bu chatpada ngamoi da ba move to ngamoi da pot am ha ba du wrongful confinement di tai ba aduga sigi angang jingji aina sum yengda moi gi s factor singse financial discipline adu gi akoina sum hai sidi moi financial discipline ga na hai moi sigi jaga jim di sukang khangoi moi da kai no da paisa yam pa magi kainong ka yes absolutely ada jaga du u ni ko khoi mi yeng se act criminal gi type to u ji yaro ha ba yes kana no sine ba hore do adu potugi hau sugum gi manaba case lei indas biba su lei bani indas biba isi lei gre adagi huzik aina sum thengna da Transview and Vanmala hotels ka lei ri ko adai Qnet yaure adagi Health Sciences Private Limited sagi keno gi indas biba gi ge sai jaga adagi kari koi gi assets keno da gadi immovable property atraga koi gi plate nung pini khotni real estate ki na koi Rose Valley ga na alo koi Kolkata gi ko adai sara gi scam nung gam lei myam do adai gi jaga do koi na investor depositor lei ba singsa masida yamna mun dai jaga do da khang ba ma taw da koi gi awareness program ni yam chaw phangani khanjay ko ado koi syllabus da yawda ba lai hai tare ne si syllabus da yawda ba lai ne ba koi na tamu dai ne soi ri se ado soi gre do makha ta na tawduna ba adai jaga do ma aina yam kana tahoni aduga sahi je ina ga sum keno thi ba da koi gi paisa je phang ba hai tare ne ado property ga ji attest tor kan na confiscate tor kan lo yam phaje ba pml je yam phaja ba lo ne ba ko adai da matam yam changi je kari gi no hai bi ji jaga ji da ne ba yam complicated aduna adu 2019 da yam phajabam hore hana tormisa asi jaga je mayamna munna tang kainoma khanbi bam darkar le hana tormisi property si pharani bank account orangna maji frozen thamani ko then immovable property orangna attach toroni ko adagi to mayam ama loi systematic oina well equipped oiba kaino ne ba PML je deida loi thama kanda 2019 gi mamang di case loira kanda punishment je swai jaga je ne ba only after conviction da adu the victim mayam do adu the pisa pitho na haya ba adu 2019 da di adu case tahi tara sangba trawa sangba yaure marak mi si ba yaure ko kamai tau deno hai ba koi 2019 dai di amend tor la ya 2019 the amend to is da while trial is proceeding claimant ko claimant hai tar ngai deposit to accused dia deko accused gi sar se cheng ro da ya ro aduga tomba chaw mayam gi adu gi da gi mayam do mana ai di bona faili madu dai dai yaw jaru bne je mana so to ngam ba adu ra di special court na makoi gi claim du matungina koi gi enforcement directorate na pai taraga di ko moi da hairaga moi gi se pithokro haidana tawbi ya okay like evolving law ne yam phaja ba haitar like immovable property su yai case su yare any tangible property lo ya gari nuni lo ya aduga adu lai ngam da du ne okay yes adu lai ngam da du ni okay adu da picture yam tena uhang ngam da hang jau ge ai khoi gi victim mayam sida moi gi aning ba pam ba thai tar paisa ji yar ga di ai gi mangri ba mayam je even khoi mamang gi episode ta magi testimony piviram ba john je yam lai ra ba ni masa se class 6 khakta ni mana pass out ba even metric for pass out jada ba icham je ba misa am khakni magi mayum je hoji bandan thamaga pi gi ba paisa ne da picture sigi paisa ji amu hanna phangba gi oithok ba je leibra ai magi sigi mesi address tok ma tan adu ne gi sai karigumba sugumba si maruina
samna haibda Maikel Ferreira sigisi koigi keno da sena bane Qnet ki du sena ga in tawrim ni ko sai di award ka phangma mi ni yam sathi ba ma Hong Kong le ga in tawrim ni makhoina karigumba foreign country da immovable property lepsan gro matraga any pot si moina lepsan gro ado di India gi laws na adu chatlaga magi property gi lep ki bedu gi manaba ma India da phangaba ado tadi adu property to attest to we law is very clear and very well efficient ai tare ko aduga ngam disi kaino implementing agencies jina sigi law gi emotionally invest out daba aduga yam sathi je sidi it's not like rape rape is like individual to individual, it affects at large the society ko yet financial fraud di ai generation je ma to ine mang do ine exactly ai generation je ma do ine adu gine aina asai role of judiciary executive legislature sidai di moi role ahum pulap sangne ba okay not only yes thank you very much everything je ta jog da ro hong ine lak sake ta jog ba khoina sum u ba starting from Pablo Escobar ko world #1 drug cartel rendo bunu pane but he projected an image as a hero miyam gi thabuk yam tauba miyam da mati yam pangba mana taliba paisa du gi just 1% phau na taba lising am gi amakhak mayam gi dam sai thuaga magi image ama yamna pro people of image ama same ko let's look at Birapan again Birapan je in samu hatpa saji hatpa kai hatpa adu gi maun yon ba khotpa achawa criminal amani dena ko but for his people he was a hero mana project of bas criminal mayam je and again we can look at India ki don mayam je D company ki don mayam je yeng je for the people hero ngtane moi mayam je sigi miyam si fraudulent activities fraud mayam tawraga da paisa in terms of thousands of crore collect tawre tawrakanda magi hingnabagi oina magi hero image ama sema se do sigi context da so dum yawi ko mayam again Manipur da su mayam yawi ko starting from any sigi fraudulent activities sing jida even to the extent ai khoina wa ngang uraga di even ai khoi phawba yamna secure oi da field ma leiba adwai phawgi chang da hero oi gra mi mayam yawi ta so ka pa yeng masi matang si khoi ge mi bong gi punchi de ko ai khanja ba ta ai nang phat loye ha ga ne phat phat ta ba da sapi gross ni ataga nakai sengna phat bi bet ta aduga history ne sudum ma ni jing ni na Hitler gum ni jing ibang sai hai nang mi sing lu ni jing ni adu miyam na kamaina makoi se koi history le hoge have question du wari ne akoi ponzi scheme men hai Charles Lumen permanent ponzi je mai ma ming se akoi scenery jing si mingon na kada to gi oina mas le hoy ne chiri scenery ko chiri na koi huji mayam no kan sonai ko lewak ta su koi gi salai phalai lamjing ba du da everything lo yong ne ta ne adu nangna sen khara pairaga mingon de kada tor kan se sieng gi ba ko ai si ma si khang na yar ne ai senja gar gen nahan cheli na trawa koi gi convent do Delhi de cheli se ai lak sin point ti nangna mingon de kada tor kan se pha aga siela kan se adan ongai na legi ba ma adu bu madugi potu da issue lai si mani India da amadi Manipur da moi se lo na lamba phangde haibagi pot amadi akhoi fazana ure no jiksa adu mai magi decision gi wani but last day akhoi gi su leiba system ai je miyam gi leiba akhoi gi Manipur khata gi warranted akhoi gi right to life aina constitution ji pi ko moina article 21 du da pi miyam se da adagi miyam ngaka da ni aina high sing se si ngak pai thodang sing sai hajari ba salai da thadaru ba senpam akhoi gi ahan retirement chala ba ko akoi su mitte pi ta ge to hai ta ge mayam du gi testimony de ta ba kan si da matam du di medium tan cover to gi de salai gi awa ba sing gi toriba lamjing gi leiba sing mem toriba MDFI to mem ji huji kita ne ba tori se madu gi matam du di ahan na mana mai punchi do kan na mana thabak to juru gi mai retirement senpam do adu du pura mangre man thada bu de oi na ha oi ta de khona be nang tam be ko adu punchi de inspiration people kamu me am sule ko tek pa Paralympics nam lebi ai de real athletes te moine hena kan to
admire tawje kind makut audu no pa na tien ka khai do adu ga thona adu wari ne adu ta ga di khut chu pali kok chu pali akoi thabak su no ma ka su kai di adu ngasai ahan no ba mai sahi lo ba punsi gi best of the best man pi ru matung da magi paisa thamjaru phangjaru ba khar to mana thadaru budagi punsi gi da a point of no return and labor me am labor. Yes. My point is Manipur the Sigumba labor, Kunais the Akoi machine, Miam, the Gamma Foyd and Locked and Cotton Toy, Tori posting. Hoki sees from the Yaring, the within about Apelama at the same time, Miam investor drinks that Nataga, Genamo Kong Tangan drinks that Tetra Tona, Kaloma, Matota, Ryan, Tamzagam. Madam, the decision. Okay. Oh, Miras, the winter with education, Macalamani. Exactly. Media advocacy socializing is Germany, and we are trying to educate the people. I go Manipur convenience have any quick interest. We are not a whistleblower. I can appreciate owning with the Dhiraj, then Maikel, I could feed them Gisanta, how you see the totally, but if fight only totally be me, Taunan, begin to see argue production. I go Tamoro man, capitalism, Mumiams, and I can appreciate owning it. Ado Chaman and I could fair platform, which is the provide again, I could another upon mainstream media, the fair platform, Peter Kanda, victim the testimony, and if you are ready to come, no ma'am, scammer ni high mamna, see ma'am, see the Yahweh had a ma'am, the maming paliba ma'am say, see paliba ma'am, I think Hosic paliba company maming, see the Ginui Toglaga, Dumwang Hargadi, you are always welcome here. Aduga, I couldn't appreciate anybody, must whistleblower, totally ma'am, and begin white. See the she showed a fight of view. In every way, Miam the Jumating Pangane, Tamzage, Duga, Nasiki program, holding Louis for Vikiba. Catch Rojee Devi, I could victim, Aduga Paojel Chaoba, Chaoba, executive editor, the Frontier Manipur, Aduga Mangijao, victim of money, Amazon victim of parents of money. Then Maibam Maikel, Hoseki victims, Mam Association Sigi, Secretary of Biriba, Dhiraj, social influencer, whistleblower, and then advocate Victor Khaba, Ida Victor. Loinana ngasigi thormasibu mi engta bikiba miyam punam ko mukana thagachari kai khun buchari loinana masigi makata ba episode sing lakhigani mayam ngaiduna lebiyo aduga sungso suidana masigi achumba kari no habadu made ekoi puthongna bo hona jage aduga ngasigi program se hobudi loi from engta bikiba mayam ba thagachari kai khun buchari mayam thagachari